Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir. Rabbi tammim bil khair, subhanaka la innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslus saminu fit tasawufi, makna tasawufi wa sufi. Su'ila Sayyidunal Imam Qutubul Irsyad Al-Habib Abdullah ibni Alawi Al-Haddad, nafa'anallahu bihi, an sufi wa tasawufi. Wa man ladzi idza fa'alahul insan sumiya sufiyan? Fa ajaba radhiyallahu anhu biqaulih. Pasal yang ke-8 daripada lima pilar yang menjadi tarikah para keturunan Rasulullah dalam melakukan perjalanan menuju kepada Allah. Pilar kedua adalah amal. Dari amal itu ada beberapa pasal yang berhubungan dengan amal. Pasal yang ke-8 yaitu berkenaan tentang tasawuf. Karena tasawuf juga bahagian daripada amal, nah, cuman lebih mengarah kepada amal yang berhubungan dengan persoalan hati atau amal-amal yang bisa menyelamatkan seseorang di akhirat atau amal-amal yang bisa mendatangkan kebahagiaan nanti di akhirat. Makna tasawuf dan sufi. Bagaimana pengertian tasawuf dan pengertian sufi? Kita sering mengenal istilah tasawuf ataupun istilah sufi. Su'ila Sayyidunal Imam Qutubul Irsyad, ditanyakan akan junjungan kami Al-Imam Qutubul Irsyad, kutub yang memberi irsyad petunjuk ataupun dakwah, yang nama beliau Al-Habib Abdullah ibni Alawi Al-Haddad, semoga Allah memberi manfaat akan kita semua dengan sebab beliau. Ani sufi wa tasawuf, ditanyakan tentang apa itu sufi dan apa itu tasawuf. Wa man ladzi idza fa'alahul insan sumiya sufiyan, dan apa yang diperbuat oleh seorang manusia sehingga manusia tersebut dinamakan seorang sufi. Ha, kiban kira-kira tanyoe pingin beuyuhôi sufi lé ulôn. Ha, meunyoe mantong muda dah tamah bacut sufi muda, meunyoe ka tuha tamah bacut sufi tuha. Ha, kiban cara, putra na kiat-kiat na. Teungku na ureueng tanyong kan apa kiat-kiat supaya bisa jadi seorang sufi. Fa ajaba, ha, inoe na kiat-kiat jih. Fa ajaba radhiyallahu anhu biqaulih, akan menjawab oleh Imam Haddad, semoga Allah meridainya, dengan kata Imam Haddad, "As-sufi huwa kama qala ba'dul arifin, as-sufi man safa minal kadari, wamtala'a minal ibari, wastaghna billah anil bashari, wastawa indahu dhahabu wal madaru." Sufi adalah sebagaimana disampaikan oleh sebahagian orang arif, bermula sufi, orang yang bersih daripada kotoran. Tentu maksud di sini bukan kotoran zahiriah, kon ék, kon iek, kon ie leubeueng, kon nyan kotoran maksud inoe, tapi kotoran ma'ani, kotoran ruh, kotoran yang mengotori jiwa, kon kotoran yang mengotori jisim, kon kotoran yang mengotori tubuh zahir. Ha, itu ureueng gereja kan tu sufi mandum, bak gleh-gleh that pakaian keuh. Hana keunong abée, hana keunong asap, hana keunong ngon ie leubeueng. Ureueng nyang gereja peugleh-peugleh brôh, ha, keuh kon sufi. Jadi, ka meunan makna sufi. Makna sufi, ureueng nyang bersih batin gobnyan daripada kotoran, wamtala'a minal ibar, dan dipenuhi daripada ibarat-ibarat. Ibar nyan iktibar, ibarat. Artinya, ketika batin mereka bersih daripada kotoran-kotoran maknawi, hati mereka akan dipenuhi oleh cahaya. Terus, apa yang keluar dari mulut mereka penuh dengan ibarat atau iktibar ataupun hikmat-hikmat. Nyan gambaran sufi. Inti jih ureueng sufi nyoe na rit geujeuet tacok iktibar keu hana pat ngui. Nyoe na rit gobnyan sama lagée na rit ureueng duek panteue jaga. Na rit sama lagée ureueng nyang tiep-tiep uroe deuh meu'en batée bak keudè kupi. Nyan kon sufi. Sufi nyoe ureueng nyang imtala'a minal ibar. Jadi, peunoh hati dan batin gobnyan daripada iktibar-iktibar. Jadi, ka peunoh deungon ibarat ataupun hikmat. Wastaghna billah anil bashar, dan merasa cukup dengan Allah saja, tidak butuh kepada manusia, itu sufi. Cukup dengan Allah. Adak na lakée bantu bak ureuëng, tapi kon dalam arti iktimad, berpegang teguh kepada ureuëng nyan, tapi hanya sebagai wasilah atau asbab. Istighna anil basyar, terkaya daripada manusia. Wastawa indahu dzahab wal madar, sama di sisinya oleh emas dan tanah. Meuheun tanoh hana beda. Han sampai meunyoe kalon, rokon geukalon tanoh, hai meugeubleut, nyoe kalon mata, nyoe kalon meuh, teusét mata-mata u luwa. Han sampai meunan, sama. Tapeuduek meuh saboh cak ikeue ngon tapeuduek tanoh saboh cak sama bagian istiwa, hana beda. Nyan sama nyan han leupah beugét-beugét, até nyang kheun. Meunyoe ata beugét-beugét, tasanok, maka lam konsep tasawuf na istilah tasanok, tasanok nyan berbuat-buat. Ha, meniru-niru. Jadi, bersikap berpura-pura, berbuat-buat. Buat-buat an pubasa. Ha, na tasanok nyan sikap kepura-puraan, ha, keu bibuet. Ha, contoh sikap pura-puraan, miseu tapakek pakaian-pakaian ureuëng sufi. Ha. Miseu sisok jeuet jubah, pakek imamah, ba boh musabah sajan, na siwak langkeh ini itu. Nyan, meunyoe tanyoe hana serius, hana seupenuh até talakukan ata nyan, nyan kheun tasanok. Tasanok ti sikap kepura-puraan, hanya ingin menampakkan mantong. Maka itu inoe lam kitab nyoe, lam buku nyoe oleh Habib Umar, geukutip daripada kalam Imam Abdullah Al-Aidarus, geubagi lhée boh, na sufi, na, peue kheun mutasyabbih lam istilah. Meunan kita laén hana meumpok istilah meunan. Mutasyabbih, ureuëng peuseurupa droe ngon sufi. Kon sufi buet. Na lhée boh keulompok. Nanti tabaca. Nyang kamoe lé gambaran menurut sebahagian ureuëng arif tentang apa itu sufi. Yaitu orang yang bersih batinnya daripada kotoran-kotoran maknawi, dipenuhi hikmat, penuh iktibar, ibarat, dan merasa cukup dengan Allah saja, dan sama di sisinya zahab wal madar. Al-madarain at-tin. Asai roe makna madar, batée nyang bro-bro nyang agak lagée meutanoh na, ha. Kon batée kreueh, batée lagée tanoh jih. Ha, kon batu liat, kon tanoh liat, nyan madar. Amma tasawuf, adapun pengertian tasawuf, bahwa kama qala ba'dhum aidan, at-tasawuf huwa al-khuruj min kulli khuluqin daniyyin wa dukhul fi kulli khuluqin saniyyin. Tasawuf itu keluar daripada segala tingkah laku yang rendah dan masuk dalam seluruh tingkah laku yang tinggi, yang terpuji. Sani, sanian terpuji. Jadi, keluar daripada tingkah laku yang tidak baik, masuk dalam tingkah laku yang baik. Maka rukun tasawuf yang paling a'zam adalah akhlak. Akhlak rukun yang paling besar. Karena seseorang yang memiliki tasawuf harus terbebas daripada sifat-sifat tingkah laku yang tidak baik dan memiliki, makna dukhul berarti memiliki, tingkah laku yang terpuji. Wa qad waqa'a khilafun katsirun min ahli thariq fi tasawuf, ma huwa wa sufi. Dan sungguh terjadilah khilaf yang banyak di sisi ahli thariq, orang-orang bertarikat, pada tentang tasawuf, apa itu tasawuf dan apa itu sufi. Dari zaman kan le that terjadi khilaf tentang makna sufi dan makna tasawuf di sisi ahli thariq, ahli thariq kan para ahli tarikat. Wa hadzal ladzi dzakarnahu min ahsani wa ajma'i. Ini yang kami sebut akannya pengertian tasawuf dan sufi, itu termasuk dalam sebahagian yang paling bagus dan yang paling komplit, paling ajma', paling menghimpun daripada makna tasawuf dan sufi. Sebab nyang tuléh mandum peunoh kitab, jai that-that pendapat. Malah kawan le-le nyan tacok mandum pendapat nyang ahsan, nyang gét dan nyang ajma'. Makna ajma' nyang watée geuartikan tasawuf nyan mewakili semua aspek nyang ajma' keu. Bèk meusti ta istilah santri, peue makna santri? Makna santri ureuëng beuet. Nyang inan tok ureuëng beuet. Berarti hana mencerminkan kepada karakter nyang laén, ét beuet tok. Asai beuet santri, beuet meunasah santri. Ha, nyan takrif lagée nyan hana ajma'. Baru ajma' takrif santri nyan adalah sidroe penuntut ilmu yang memiliki akhlakul karimah, yang selalu hanya menggantungkan harapannya kepada Allah, yang berusaha untuk memperbaiki diri dan bermujahadah dalam taat dan berdiam di satu komplek, misalnya namanya dayah. Nyan baru ajma' definisi lagèe nyan. Ada peugah peue makna santri, ma huwa santri? Santri ureueng beuet. Ureueng beuet-beuet meunasah malam Jumat. Santri cit. Ha. Teuk ka lagèe masa konflik. Apa santri? Sudah berkumis masih santri. Ha. Jameun hidayah ureueng jak beuet dayah tamat-tamat SMA dum. Nyan masa lôn beuet phôn thôn 90. Nyan teumasok lôn aneuk miet mantong, gohlom sunat teuh beuet. Ék lah dua baru sunat. Di ngon-ngon lam lokal bubena kumis dum, tubai-tubai di. Makanya kon konflik sering razia-razia dum man. Na lé ureueng Bireuen sidroe, Teungku Amir bèk salah nan geuh. Nyan ka ureueng Raya Panyang, nyan kumis kok tubai, leubat lé kumis. Padahai dayah baru lhèe glah nam, lhèe glah padum. Razia keudè, peugah santri, "Hai baté, apa santri?" Proki peugah, "Apa santri? Kumisnya sudah tebal." Apa ni santri? Sabab meunyo Jawa deh kheun santri kan mantong retak-retak TK ataupun SD. Padahai beulaku nyan santri tamat SMA, lagèe haba nyan kan. Kaji jameun telat-telat meukawen, mulai 33 meukawen, 35. Nyang tameukawen 30 u yup, nyan ikheng gob, man, aéb jameun. Inoe hana aéb lé. Nyan jameun nan aéb meukawen awai that, karena geujak beuet tamat SMA. Amé tamat SMA umu 17, 18, geubeuet na meu-7 thôn, kon ka 25. Seumeubeuet 7 thôn teuk, ka 31, 32 umu. Ha. Di, treb-treb deungon awai meukawen. Teumasok lôn peumeucah rekor awai meukawen. Lôn umu 25 meukawen. Ureueng awai hana, 30 teuh. Lheueh nyan ka meu-eu dudoe kawen 27 teuma. Lheueh nyan kon 27 rata-rata, 28, 27. Nyan awai hana, awai 35, 33 ureueng meukawen. Kok jih jak sikula aneuk geuh, aneuk jak sikula SD. Watèe ka intat sikula, pike lé ngon kakek. Diantar sama kakek ya, nah. Pandai kakek ayah udah. Oh, tu. Kan. Faman saffa, ho ju. Faman saffa amaluhu wa aqwaluhu wa niyatihi wa akhlaquhu min syawaibir riya, wa khallasaha an kulli syai' yuskhitul maula, wa aqbala bi batinihi wa zahirihi ala Allah wa ala ta'ati i'rad an siwah, wa qat'il awaiqi syaghilah anit tajarrud li hadzal amri min ahlin wa malin wa syahwatin wa hadzin wa hawan nafsi. Maka siapa itu sufi? Man saffa a'malahu, orang yang telah mentasfiyah, tazkiyah, mentasfiyah. Berasal dari istilah dalam Al-Quran deh, bunyi Al-Quran, "Qad aflaha man zakkaha," beruntunglah orang yang membersihkan hati, tazkiyah. Tazkiyah, tasfiyah, saboh makna. Man saffa a'malahu, orang yang membersihkan amalannya, ucapannya, niatnya, akhlaknya, min syawaibir riya, daripada kotoran bercampur dengan riya. Syawaib nyan bercampur. Amal hana bercampur dengan riya, ucapan hana bercampur dengan riya. Niat dalam hati yang tidak ada yang tahu kecuali Allah, hana bercampur dengan riya. Akhlak, etika, adab, hana bercampur dengan riya. Itu namanya orang yang tasfiyah, membersihkan. Nah, nyang kheun sufi, ureueng nyang geupeugleh amal, ucapan, niat dan akhlak daripada kotoran-kotoran riya, wa khallasaha an kulli syai'in yuskhitul maula, dan mentakhlis, membersihkan, membebaskan akannya tiap-tiap itu daripada setiap perkara yang dapat mendatangkan amarah Tuhan. Wa aqbala bi batinihi wa zahirihi ala Allah wa ala ta'atih, dan menghadap dengan batin dan zahirnya di ateueh Allah dan di ateueh taat Allah. Geutanyoe nyang le hadap ngon zahir tok, batin hana. Hai hadap ngon zahir, ka tamong luweue seumayang, nyan hadap ngon zahir kepada Allah. Tapi secara batin hana hadap kepada Allah. Secara batin nyan mantong tergantung ngon manusia. Secara batin peue nyang geubri lé Allah hana tasyukuri. Secara batin bala nyang geubri lé Allah pun hana bersabar, berarti hana hadap kepada Allah dengan sepenuh hati, hadap secara zahir tok. Ureueng sufi iqbal hadap kepada Allah bi batini wa zahiri. Ma'al i'rad an siwah, beserta berpaling daripada selain Allah. Wa qat'il awaiq, dan memutuskan rintangan-rintangan asyaghilah yang dapat menyita waktu, anit tajarrud, daripada fokus bagi ini perkara. Peue mantong nyang menyita waktu, tajarrud, menyita waktu gobnyan untuk fokus, asyaghilah menyita waktu, tajarrud fokus, tajarrud semata-mata. Jadi, peue mantong rintangan nyang menyita waktu untuk fokus menjalankan perkara likot bunoe, yaitu ikbal kepada Allah secara batin dan zahir, i'rad daripada perkara yang selain Allah, nyan geukoh mandum. Geukoh mandum hubungan dengan apapun yang merintangi gobnyan untuk gobnyan leubeh fokus kepada penuh ikbal kepada Allah. Pane rintangan daripada keluarga, wa malin, harta, wa syahwatin, keinginan hawa nafsu, hadzin, apa yang menjadi keuntungan untuk dirinya, wa hawa nafsi, dan hawa nafsu. Nyan mandum awaiq. Wa kana jami'u dzalika maqrunan bil ilmi wa ittiba'il kitab was sunnah, dan adalah memutuskan daripada apapun rintangan yang menghalangi sufi untuk ikbal kepada Allah bi batini wa zahiri, harus dibarengi dengan ilmu, mengikuti kitab dan mengikuti sunnah, wa hadyi salafi saleh, dan petunjuk jalan hidup daripada salafus saleh. Ha, hanjeuet, ilôn ka kukoh hubungan ngon donya, ka kukoh hubungan ngon harta, ka kukoh hubungan ngon syahwat, tapi ileumèe hana. Peue syahwat nyan hana teupeu, pike syahwat, talalu syahwat. Ha, talalu syahwat nyan syahwat. Jadi harus maqrunan bil ilmi, dibarengi dengan ilmu, ittiba' kitab wa sunnah, nyan dasar petunjuk salafus saleh. Kiban nyang ka geugaréh, geunaréh salafus saleh, lagèe nyan ikot. Jadi kon sufi meunyoe menyalahi ngon salafus saleh. Kon sufi meunyoe menentang ngon kitab dan sunnah. Kon sufi meunyoe hana ileumèe. Maka geupeusan lé Abu Yazid Al-Bistami, meunan cit lé Imam Syafi'i, "La taghtarru," jangan kamu tertipu, "bima yatiru fil hawa wa man yamshi 'alal ma." Jangan tertipu dengan orang yang terbang di udara, orang yang berjalan di atas air, tapi lihatlah mereka, ukurlah mereka dengan kitab dan sunnah. Nah, menentang ngon sunnah, menentang kitab, menentang sunnah, ada peulawan bukon sufi. Karena Iblih leubeh pinter, leubeh jeuet peulawan. Iblih ka lawan jeuet peue. Malah ék di bak pintoe langèt layak deungoe rahasia para malaikat. Jadi han geubi tertipu tanyoe ngon hal-hal yang amrun khariq lil adat nyan. Le that masyarakat, tanyoe ureueng awam tertipu kadang-kadang, taeu na sesuatu yang aneh, sesuatu yang ajib. Ha, tatasdek laju. Ha, lheueh ukuran ka lheueh geugaréh lé salafus saleh. Ha, yue kalon na cocok lagèe lam kitab Al-Quran, kalon na cocok lagèe lam sunnah, nyang menentang kon sufi. Ha, kian kira-kira karakter atau ciri-ciri sufi. Qala ba'dul muhaqqiqin, berkatalah sebahagian orang-orang muhaqqiq, nafa'allahu ta'ala bihim, semoga Allah memberi manfaat dengan mereka itu, as-sufi huwa al-alim al-amil bi ilmi ala wajhil ikhlas. Bermula sufi, dianya sufi itu orang berilmu yang beramal dengan ilmunya. Ha, berarti dayah golom sufi mandum. Nyang beuet-beuet tok hana amai, nyan kon sufi. Ha, nyang beuet ka mulai geuamai, nyan keuh nyang sufi. Maka na sebahagian ulama watèe geuba pengertian tarikah, tarikah nyan keuh mengamalkan syariat. Nyan makna tarikah. Tarikah jalan, jalan nyang usul jipeutrok tanyoe kepada Allah. Peue makna syariat? Hukum hakam nyang ka geutetapkan lé Allah, peue keuh wajéb, hareuem, makruh, sunat, nyan syariat. Tarikat mengamalkan isi syariat bunoe, nyan keuh tarikat. Ha. Hakikat, arti trok tanyoe kepada hakikatul asya, hakikat syai. Ka trok kepada tujuan. Ka trok bak finish, hakikat syai. Ka geupeugah gambaran dalam kitab, syariat nyan ibarat kapal, tarikat ibarat laut, hakikat ibarat permata nyang na lam laut. Han mungken permata nyan jeuet tacok meunyoe hana taarungi laut. Permata na lam laut, di dasar laut. Mungken simsalabim trok ju permata ipe ju keunoe udara. Mungken payah taarungi laut. Trok taarungi laut, han ék tabeureunang. Karena laut bak teungoh keudeh, payah peureulèe kepada kapai. Kapai nyang keuh syariat. Syariat kapai. Tarikat nyang keuh laut nyang keuh tarikat. Permata nyang keuh hakikat. Maka tidak bisa dipisahkan. Ha, mungkin bisa. Ha, ureueng nyang hana berhakikat, bersyariat tok, nyan ibarat lheueh na kapai hana tom geumè bak teungoh laut. Na kapai geusandarkan di dermaga, ék-ék sagai lam kapai nyan. Foto lé selfie, ndeuk di kapai, teungoh laut dah jak. Ha. Nyan berarti na syariat tok, hana pakai tarikat dan hana hakikat. Ureueng meuhakikat tok, meutarikat tok, meusyariat hana. Nyan ibarat geuh mita permata geugrôp droe lam laut. Nyan han trok deh, bela amat teungoh laôt, meu-100 meter dari binéh han trok, inan ju game geuh. Ha, ka buhuk ju inan langsong. Ha, buhuk peugah dabai gayat teupeu, hai haba ureuëng buhuk, ureuëng ka buhuk ni na beutôi lom peugah haba. Ha, maka jih hanjeuet meutarikat dan hakikat tok peureulée keupada syariat. Atau na gambaran laén, geupeugah gambaran lagée contoh boh u. Tanyoe u nyan meunyoe kon keu santan, peureulée keu minyeuk dua pu. Ada kala minyeuk, ada kala santan. Minyeuk ataupun santan nyan hakikat. U nyang warna putéh, asoe u nyan daging kelapa, nyan gambaran jih lagée tarekat, kulét bruk nyang na i luwa nyan syariat. Jadi kulét bruk nyoe melindungi asoe u, asoe u akan diberikan santan ataupun minyeuk keu geutanyoe. Minyeuk dan santan hakikat, asoe u adalah tarekat, syariatlah tukang pelindung. Ha, dilindungi. Di hakikatnya hana mungkin tacapai hakikat tanpa harus talewati melalui syariat. Maka inoe geupeugah definisi sufi, al-alim al-amil bi ilmi ala wajhil ikhlas. Ureuëng na berilmu, nyang na lé ka hanjeuet han beuna ileumé, ileumé ilée. Al-alim, orang yang berilmu lagi beramal dengan ilmunya ateueh wajah ikhlas. Nah, ateueh cara yang ikhlas. Maka ketika beramal dengan cara yang ikhlas, baik tuwoe dan galeh tabeuet. Yaitu samarah daripada amal salihah. Fa aurasahullahu ilma ma la ya'lam. Maka Allah akan mewarisi kepadanya ilmu yang belum dia ketahui, wa akramahu, dan Allah memuliakan ia, bil ittila', dengan memiliki kemampuan di ateueh melihat yang dakaek, yang rumit-rumit daripada syariat dan yang rahasia-rahasia syariat. Hatta sara, sehingga jadilah salah satu mereka itu menjadi mujtahid dalam tarekat. Jeuet keu mujtahid dalam tarekat. Oke, lagée contoh Imam Junaid, ha, Imam Ghazali. Nyan ureuëng nyang ka lheueh ka geukalon nyang dakaek, nyang halôh-halôh. Di syariat nyoe kon lé nyang gasa tok deuh. Meuseu tagui puasa lé Allah, kon sekadar teundeuk teungrah deuh, deuh asrar, rahasia di balik nyan. Ha, geuyue sa'i, geuyue tawaf, deuh asrar. Lagée lam kitab Ihya, keunan deh. Ha, asrar, asrar bak sa'i, peue atra lam kitab Ihya peugah. Geuyue bayang taraddud sidroe ureuëng ketika mencari ridha raja. Tanyoe tajak bak raja han item meurumpok, tajak bupati peugah lé ajudan hana watée. Nyan kan taraddud tanyoe, tariwang lé lom saat sampai beumeurumpok. Geuyue gambarkan perjalanan dari Safa ke Marwah, Marwah Safa, Safa Marwah, Marwah Safa sampai tujoh goe nyan. Itanyoe nyan taraddud dalam mencari ridha Allah agar Allah geubuka pintoe geutanyoe ridha. Nyan asrar kheun. Meunyoe nyang kon asrar, nyan keuh nyang lahé. Pulang pergi sagai, Safa Marwah, Safa Marwah, Safa Marwah, sagai kabeh tujoh goe, kabeh selesai. Di mandum na asrar, kadang Ihya na geutuléh asrar di samping hukum yang menyangkut secara lahé, na asrar, asrar sembahyang, asrar puasa, asrar haji, asrar zakeuet, ha, na asrar mandum. Nyan asrar nyan tidak bisa memahami, dipahami, apalagi asrar-asrar yang rumit, yang mendalam, yang lhok, kecuali oleh orang-orang yang ka geubri ilmu wirasah lé Allah. Ilmu wirasah itu ilmu yang merupakan samarah daripada amal saleh. Kama huwa sya'nul a'immatil mujtahidin fil usul wal furu' asy-syar'iyyah, sebagaimana dianya itu hal keadaan a'immah, para imam mujtahid, baik dalam bidang usul, lagée model Abu Hasan, ha, Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi, wal furu' syar'iyyah, dan a'immah mujtahid dalam bidang furu' syar'iyyah, lagée Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, dan seterusnya, Sufyan Suri. Wal akhlaqi, ha, dan dalam bidang akhlak, ha, geusifeuet geuatah di likot. A'immah-a'immah dalam bidang akhlak, a'immah-a'immah dalam bidang tentang sifeuet-sifeuet qalbiyah, sifeuet-sifeuet yang nisbah kepada hati, dan ahwal dan maqam yang hakikiyah. Intaha, habéh ya kalam muhaqqiqin. Ahwal ngon maqam. Nah, teuoh beda ahwal ngon maqam? Sering deungoe-deungoe tu. Beda jih ahwal ngon maqam. Meunyoe maqam nyoe sesuatu nilai etika yang dimiliki oleh seorang salik, yang nilai etika tersebut hasil daripada perjuangan yang diwujudkan oleh sang salik. Nyan maqam. Meunyoe lôn peugah-peugah baroekon, beda maqam ngon ahwal, beda jih nyang saboh muktasab, nyang saboh ghairu muktasab. Meunyoe maqam muktasab, meunyoe ahwal ghairu muktasab. Maka dalam istilah tasawuf hana terlepas daripada istilah maqam atau teujamak maqamat, dan na istilah hal atau ahwal. Beda jih meunyoe makam, nyoe nilai etika yang dimiliki oleh seorang salik yang merupakan wujud atau hasil dari perjuangan jih dengan melalui beberapa tingkatan. Maka na istilah makam tawakal, makam qanaah, makam war'a, ha, makam pulem. Nanti ureuëng susah that keu, tina harta susah. Ikheun lé gob, hana tawakal sagai ka. Pakon susah, hana tawakal sagai gob. Hai gohlom trok bak makam nyan. Ha, na deh bantah. Nyang kon makam tanyoe. Makam jih jeuet ta usaha. Kiban cara ta usaha, taingat bahwa tanyoe hana lepas daripada penjagaan Allah. Peue nyang ka geubri nyan mamandum milék Allah, hana taroe teumbacut, tanyoe seubab sagai. Ha, di ta usaha. Tamujahadah, tapaksa droe teuh supaya tercapai makam nyan. Maka meunyoe makam jeuet tacapai jih. Nyang beda. Melalui kiban tacapai makam? Melalui riyadhah-riyadhah, mujahadah, riyadhah. Dan ureuëng riyadhah nyoe, baroe keu na pertanyaan, na terbaca bak lôn, na pertanyaan ureuëng puasa trok 7 uroe. Nabi geuyue takjil buka puasa, nyan 7 uroe baru buka, peue, berarti hana geuikot Nabi. Keu meunan cara kalon, nyoe nyang geupeugah nyoe dalam konteks riyadhah. Konteks riyadhah untuk melatih diri. Ureuëng untuk melatih diri, karena tujuan gobnyan untuk supaya gobnyan beutôi-beutôi mampu geuwujud makam-makam bunoe, geuwujudkan makam-makam bunoe, maka lam agama geubolehkan. Contoh, meunteuek meunoe bék na lam anggapan droeneuh, berarti ka menentang syariat ureuëng nyan. Ha, hana menentang. Contoh, beu contoh dalam kitab Hikam na contoh, bak awai kitab Hikam. Sidroe ureuëng ketika merasa watée gobnyan tersita dengan Allah, tersita daripada munajat kepada Allah, gara-gara gobnyan ituri lé makhluk. Karena gobnyan ka viral, diundang keunoe, diundang keudeh, ureuëng jak cok beureukat bak gobnyan, ureuëng jak tanyong iéleumé bak gobnyan, ureuëng ilakée tausiah bak gobnyan, ureuëng yue peutreun aneuëk bak gobnyan, ureuëng yue peusijok keudè dan rumoh bak gobnyan, segala macam. Jadi gobnyan mengganggu watée dengan Allah. Geujak teuh bak saboh hamam, hamam manok. Na bajée teungoh ilhab. Hai ureuëng manok hana pakèk bajée, bajée geulhab lah bak sangkutan. Geucok bajée gob pakèk aju. Hai teubiet po, ieu gobnyan sôk. Tudoh gobnyan pancuri. Kai peulét lé ureuëng. Peulét lé ureuëng, lé kai peulét kai drop. Idrop jok pulang. Ha, kai drop lah. Meugah lah gobnyan pancuri. Nyata ureuëng saleh nyan pancuri, pancuri tujoh cit. Jadi ureuëng kai peujiôh, ban kai peujiôh nyan ka fokus watée keu Allah. Hana teuganggu lé. Geupeugah teut, "Man kiban gobnyan cu bajée bunoe?" Gobnyan cu bajée kon untuk geumiliki kan? Sekedar supaya mangat na jalan supaya ureuëng jipeujiôh gobnyan. Geupeugah di contoh, ha, lam agama ketika tapajoh makanan tanyoe keuseuleuek, keuseuleuek na u. U, nyang na makanan, ie hana teupeu, nyang na ie arak. Tanyoe keuseuleuek, meunyoe hana tatulak ngon ie, hanjeuet peuleueh nafah lé, ka meusangkot. Nyang na arak, geubolehkan minum arak. Nyan lam agama tanyoe, rukhsah. Geupeugah di contoh lam Hikam nan. Jieb arak watée keuseuleuek untuk peuseulamat donya. Padahai adak hana geujieb ie, saboh saat ka maté jih nyan, hana maté awai, maté dudoe. Ujong-ujong maté cit. Jadi untuk peuseulamat droe mangat seulamat di akhirat nyang kehidupan abadi seulama-lama, leubeh aula jeuet. Ha, geupeugah contoh na. Jieb arak nyang untuk peuseulamat donya mantong jeuet. Ulôn nyang untuk peuseulamat droe di akhirat. Sekedar gak cok bajée gob bunoe supaya mangat ijauhi ureuëng lé gobnyan, hana simpati lé gobnyan. Leubeh aula geubolehkan lam agama. Nyan nyang ata hareuem, ulôn kon hareuem puasa 7 uroe baru buka, peue hareuem. Sama hana meularat tuboh geuh, geutheun. Nyang keu riyadhah ureuëng nyan. Hana peue lam agama bolehkan nan. Bak niat nyan tujuan untuk mencari ridha Allah dan ingin selalu bersama Allah, bék pernah gadôh Allah lam até. Nyan tujuan niet, hana masalah. Niat mulia. Tengok ai dah bubuih, hana paksa lam agama ka? Hana paksa trok keunan. Ka puasa 7 uroe sigoe mantong, 7 uroe sigoe. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka bermujahadah kheun. Cuman, ha, timoh peutanyaan lom mah hanjeuet enteuk tajak peumita cara supaya mangat ikheun di lé gob. Mangat peue kheun di upat di lé gob ini itu segala macam, nyan tergantung tujuan peue. Peue tujuan tamita nyan. Ya, tujuan ureuëng untuk riyadhah geupeubuet nyan sigoe mantong. Penting ureuëng ka ipeujiôh ngon nyan lé ka jeuet. Dah huköm tamita tausaha beu ipeujiôh ureuëng ngon geutanyoe, nyan na huköm lom ilom. Meunyoe lam gampông nyan hana teungku laén keucuali tanyoe tok, hareuem, hana pat teumanyong ureuëng. Lam gampông nyan hana teungku tok, tanyoe tok nyang na teungku nyang na jak beuet. Ureuëng gampông gohlom beutôi cara beuribadat. Peureulée keupada ureuëng seumeubeuet ka lheueh jak pakat. Beuna peungajian paleng kureueng malam Jumat sigoe, Jumat sigoe, seumangat sah di ibadat. Geutanyoe tafokus keu ibadat hana tem seumeubeuet, nyan hareuem. Hareuem uzlah. Meunyoe ureuëng gampông seumah tika gara-gara tanyoe uzlah, ka seumah Allah lé. Tapi ngon gampông nyan na teungku meudua lhée, nyan ka hana urusan tanyoe. Na teungku laén nyang leubeh galak bidang nyan, geupeugah teunoh tanyoe, tanyoe bah fokus keu Allah mantong. Ha, itu ka trok bak seudeukah meudawa, ka sép bagi seudeukah lom. Ha, jadi jih na tahap-tahap na jih. Maka jih harôh beuet beutuntas. Hanjeuet siteungoh-siteungoh. Beuet siteungoh hana paham, sagoe nyoe ka geuyue beuramal, sagoe jih geuyue beuet mantong. Sagoe jih ka geupeugah geuyue ibadat mantong. Nyan hana tuntas kheun. Harôh beutuntas jih. Lheueh tabeuet mandum-mandum bab, baru takompromi, taanalisa, tacok keusimpulan. Hanjeuet tabeuet bab nyoe tok, bab laén hana tabeuet. Beuet bab iéleumé sagai, bab amal hana tabeuet, tanyoe tawoe u gampông. Nyang ka keuh dan iéleumé-iéleumé sagai, amal hana. Tabeuet bab amal sagai, bab iéleumé hana, ka keuh beuet jak beuet, penting beuramal. Mandua harôh na, ilmu harôh na, amal harôh na. Nyang ka beda ahwal ngon makam. Meunyoe ahwal nyoe, nilai atau rasa yang hadir dalam hati seorang salik secara otomatis, artinya tanpa unsur kesengajaan. Ha, contoh, lagée contoh, rasa gembira, rasa sedih, rasa lapang hati. Maka lam tasawuf na istilah farah, na istilah qabdu, na istilah bastu. Nah, lam hikam na nyan. Qabdu, qabdu nyan rasa até tanyoe ciut, bastu até lapang. Ha. Nyan ata nyan trok tiba-tiba han leupah ta-usaha. Tiba-tiba teungoh lam ibadat trok perasaan khof, khof that-that keu Allah. Lagée khof Abu Bakar sampai, meunyoe ureuëng sampéng geudeungoe lagée su ju ie lam kanot. Nyan trok khof kheun, ata nyan han leupah tapaksa. Tapi teungoh taduek ngon kiban cara beukhof hana teuoh jih. Nyan saat tamunajah ngon Allah, saat até tanyoe terikat ngon Allah, tabayang sifat-sifat jalal Allah, sifat-sifat kebesaran Allah, lagée Al-Qahar, Al-Qadir, Al-Mumit, Allah yang mematikan, Allah yang berkuasa, Allah Al-Aziz, tabayang sifat-sifat jalal Allah, teuka rasa khof lam até. Han leupah tapaksa nyan. Ban tabayang sifat-sifat indah Allah, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Kasih Sayang. Ha, tika perasaan rajak kepada Allah leubeh rayeuk. Jadi rajak, khof, bastu, qabdu dan sebagainya dum nyan, nyan mandum ahwal kheun. Di awalnya datang spontan jih. Han leupah taupaya. Tapi meunyoe makam, jeuet taupaya. Ha, ni makam nyoe posisi kedudukan. Ka jih na makam tawakal, na makam war'a, na makam qanaah dan sebagainya. Muphom kan beda antara makam ngon ahwal? Kembali ke laptop. Ha. Kalau at-tasawuf husnul khuluq. Bermula tasawuf itu jroh akhlak. Ha, nyang kunci pertama, nyang rukun a'zam kheun, sama lagée al-hajju Arafah nah. Al-hajju Arafah, haji itu Arafah. Ada pane wukuf di Arafah tok, na roh jamarah lom, na tawaf, na sa'i, rukun a'zam. Rukun a'zam wukuf di Arafah. Nyoe rukun a'zam daripada tasawuf adalah jroh akhlak. Kheun Sayyiduna Imam Ali bin Hasan Al-Attas, semoga Allah memberi manfaat dengannya, dalam kitab gobnyan yang berjudul Al-Qirtas. Al-Qirtas nyoe kitab sebagai syarahan bagi Ratibul Attas. Ada Ratibul Attas yang disusun oleh Al-Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, Ratibul Haddad disusun oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Mandua ratib nyan na geusyarah oleh keturunan beliau. Ratibul Haddad na geusyarah oleh cicit daripada Imam Haddad. Ratibul Attas pun na geusyarah oleh cicit daripada Imam Attas, yaitu Ali bin, soe nan geuh? Ho ka gadoh. Ali bin Hasan Al-Attas yang berjudul Al-Qirtas, kon keurtah nan nyan. Pu kitab keurtah. Pu na kitab papeuen deuh, na kitab beusoe kadang nyoe keurtah na. Al-Qirtas nyan nama kitab syarah Ratibul Attas. Kiban geuseubut idéh ketika geuseubut oleh Imam Ali dalam kitab Al-Qirtas akan makna tasawuf. Qala, berkata ia, "Wa haqiqatuhu fi amraini." Hakikat tasawuf berada dalam dua perkara, yaitu salamatu sadri wa sakhawatun nafsi. Salamah sadri, selamat hati. Arti jih até tanyoe terbebas daripada sifeuet-sifeuet nyang hana gét, salamah sadar. Salim. Ha. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Qalbin salim, nyang keu orang yang memiliki tasawuf nyang keu qalbin salim. Pertama ilée bebas hati daripada syirik, nyang kunci utama. Nyan sifat nifak. Nyan sifat-sifat kotor nyang lain, nyang qalbun salim, salamatus sadri. Wa sakhawatun nafsi, yang kedua kedermawan nafsu, kedermawanan nafsu. Jiwa yang dermawan. Maka ureuëng sufi nyoe identik dengan dermawan. Masa sufi kikir, sufi pelit? Ha, kon sufi nyan, nyoe sufi dua karakter na bak sufi. Pertama salamatus sadri, yang kedua sakhawatun nafsi, memiliki jiwa yang dermawan. Kan kalau ulama-ulama sufi, gét Syekh Abu Bakar bin Salim, tiep uroe geumeuseudeukah 1000 krek ruti hana tanggong-tanggong. Nyan ureuëng sufi, saboh rantang meunasah dijok-jok, pane sufi. Sufi nyan jih 1000 boh kueh tiep uroe beuék tameuseudekah. Hana na harta teuh, biasa cit geupeutrok harta lé Allah. Hana na taroe ureuëng nyan. Seudeukah gob mantong dum. Tinggai geulop-lop sajadah sagai. Ha kan? Ha, sufi beubuet gob meunan. Geulop-lop di kaum sala kan, cok padum peureulée, saboh ikat lé. Ha. Ha, cok-cok lé peureulée. Bloe kaméng ju, seudeukah mandum. Bloe leumo, peureulée leumo na péng, bloe kaméng na péng, bukan peureulée na péng. Nyan sakhawatun nafsi kheun. Ma nalal auliya ma naluh bi kasrati salah wala siyam, innama naluhu bi salamati sadri, bi salamati sudur wa sakhawatin nufus. Tidak mencapai oleh para wali akan apa yang mereka capai dengan banyak sembahyang dan tidak dengan banyak puasa. Meurumpok derajat-derajat nyan kon gara-gara le seumayang, gara-gara le puasa. Tapi innama naluhu bi salamati sudur wa sakhawatin nufus. Hanya meraih oleh mereka itu akannya dengan selamat jiwa, selamat hati mereka dan dengan kedermawanan jiwa mereka. Nyan kan? Nyan hakikat daripada tasawuf. Wa milakuhu, ha, bermula sendi, milak nyoe peue kheun yang mengikat atau yang tukang peukong sendi. Bermula sendinya geukheundaki lé Teungku akan tasawuf, sendi tasawuf itu berada dalam perkara yang satu, yaitu husnul khuluq, jroh akhlak. Jroh akhlak nyang kian meuji. Man tapeujabar, tapeupanyang, tajelaskan na akhlak dengan Allah, na akhlak dengan manusia. Akhlak ngon Allah itu termasuk teugeubri bala tasaba. Ha, bék meurepet, teugeubri nikmat tasyukur, bék tuwoe keu Allah, kan? Termasuk akhlak dengan Allah, akhlak dengan manusia. Jadi husnul khuluq nyan adalah sendi daripada tasawuf. Sendi tasawuf yaitu husnul khuluq. Maka peugah Nabi dia, "Aktsaru ma yudkhilin nas al-jannata taqwallah wa husnul khuluq." Sidua lagée wahai Nabi. Paling banyak yang menyebabkan seseorang masuk surga itu adakala takwa kepada Allah, adakala husnul khuluq. Wa qad qalu, sungguh berkatalah mereka itu, "At-tasawuf kulluh khuluqun hasan." Ha, nyoe ka geuperingkah laju. Tasawuf meumandum mangka jroh akhlak meunan jih. Memiliki akhlak yang hasan, akhlak yang bagus, nyang kian inti daripada tasawuf. Man tajelaskan bék tabatasi akhlak nyan en akhlak ngon manusia. Bék tabatasi akhlak nyan en akhlak yang nampak secara zahir. Akhlak sosial, akhlak sosial, tameurumpok ureuëng, na tegur sapa, senyum. Nyan ureuëng tuha bacut, beumeuhoreumat di tajak. Nyan akhlak sosial. Akhlak lam interaksi ngon manusia, akhlak nyang maksud lam tasawuf ka nan. Termasuk akhlak ma Allah, akhlak bersama Allah, kon akhlak ikeue ureuëng tuha mantong. Nyang sempit that taartikan akhlak, ka jih ureuëng beu-ai beuet. Ha, taartikan akhlak na alah kitab akhlak nyan. Dak hana tabeuet pi kan dak teuoh cit. Ta-eu ureuëng chik teuka hana mungken dak keungkah. Ha, tameurumpok ureuëng tuha kan tahormati. Tameurumpok ngon ureuëng kan tasenyum. Peue payah tabeuet man. Nyan sempit diartikan akhlak. Tapi akhlak maksud inoe lé para sufi kon akhlak inan toe, jiôh that meunan akhlak. Akhlak ma Allah, kon hanya akhlak ma'an nas atau ma'al abdi, tapi akhlak ma Allah. Nyang ata nyan untuk ta-atô tajalani harus butuh kepada bimbingan gurée. Hana mungken tajalani keudroe teuh. Kan, "Faman zada alaika fi husnil khuluq, zada alaika fi tasawuf." Maka siapa saja yang bertambah di atas engkau fi husnil khuluq, pada bagus akhlak, bertambah ia di atas engkau pada tasawuf. Ta-eu sidroe ureuëng ka meutamah peuningkatan jroh akhlak jih, arti jih ka na peuningkatan ngon geutanyoe dalam bidang tasawuf. Wa husnul khuluq, bermula jroh akhlak, watée tasimpulkan, karena akhlak kan luwah that-that. Bermula jroh akhlak itu berkumpul dalam tiga perkara. Pertama, kaful aza, mencegah gangguan, tidak menyakiti orang. Mulut jaga, tangan jaga, tidak menyakiti orang. Maka al-muslimun man salima yaduhu wa lisanuhu anil muslimin, nah. Al-muslimun man salimal muslimuna an yadihi wa lisanihi. Ureuëng Islam lah ureuëng nyang seulamat ureuëng-ureuëng Islam nyang laén daripada tangan dan lisanna. Lé an lisanihi wa yadihi, lé an yadihi wa lisanihi. Duka-duka tapi. Jadi, jroh akhlak nyoe terkumpul dalam lhée perkara. Yang pertama, kafful adza, mencegah apapun yang menyakiti orang lain. Menyakiti dengan lidah atau menyakiti dengan tangan. Artinya, tanyoe hana taganggu ureuëng laén, nyan kheun jroh akhlak. Yang kedua, badlun nada. Badlun nada berarti berkorban, meunada nyan murah hati lam kamus. Badlu mempersembahkan, memberikan. Memberi, berkorban untuk murah hati. Ha, untuk tabermurah hati, tanyoe mau berkorban. Kiban makna berkorban? Tatem utamakan ureuëng laén ketimbang keudroe toe. Nyan kheun nyan akhlak Rasul. Tanyoe na ruti. Tanyoe sarapan ngon lom 4, pi buklam na pajoh bu. Teulat lom pajoh bu lam boh 12. Na ureuëng nyang meulai baroe hana meupat bu, hana jadeh pajoh keudroe jok keu gob. Nyan kheun badlun nada. Di badlun nada nyoe kon sekedar meunyoe na leubeh. Geutanyoe kadang-kadang dermawan meunyoe na leubeh. Nyoe tautamakan gob hana tem cit. Nyoe na leubeh bak droe sagai. Han ék lé ka abéh, ka patah-patah-patah, ka tasinthop-sinthop pruet, han ék lé cit tapajoh, baru cit jak jok keu awak nyoe. Dudoe teuh jak jok keu awak nyoe. Kon phon kon laju. Ureuëng badlun nada nyan mencurahkan, mengorbankan pengorbanan kedermawanan geuh nyan, nyan jeuet hana keudroe. Ha, nyan tayém payah bak jeuet hana keudroe. Saat nyoe teuka leubeh bak droe baru. Talaqatul wajhi, selalu tersenyum. Ha, hana meukat boh krut. Nyoe soe meurumpok meukat boh krut. Ka tapeukhem ngon geutanyoe khém lom. Tak hék tanyoe ureuëng meunan na kah? Rugoe lheueh tapeukhem na nyoe. Kapeueng teuh tanyoe. Amalée di ulée gom. Haba awai tanyoe peukhem. Hana khem, hék tapeukhem, hana khem. Na cit meunan-meunan meunan. Harôh murah seunyum nyoe. Nyoe Abi Umar kiban seunyum. Padahai kiban kadang-kadang leutih, leulah, nan teusakiti gobnyan, teuganggu geuh. Hai reubot-reubot lé ureuëng kiban hana teuganggu lé. Ha, meutarek peue nyang na, ridak-ridak meutarek, kadang-kadang meuklok geuh. Beutôi, ureuëng kan macam-macam na, ukée panyang. Ilôn cerita Ustaz Samad, teujak-jak ngon nyan nan, geupeugah teugoe rumoh kalon ka mirah inoe, ka meuklok. Geuh sai piep cewek mirah, ka iklok lé ureuëng. Ka na ureuëng bak ireubot-reubot nyang na, ireubot-reubot ka meuklok ladôm panyang ukée. Ureuëng nyan ladôm ukée lagée hantu. Sai kana bacut seukeudar ka jeuet hana masalah, bék sampai panyang ladôm bak jaroe nyoe panyang ukée, kupeue panyang-panyang that ukée bak aneuk inong jaroe. Ka, deungon tapeugah masalah tasawuf, ka iplueng keunan. Keujih hai patéh teuntun. Ho ka, ka jeuet hai panyang that. Ha. Keujaga mantong. Ka. Summa nukila an Sayyidit Taifah, kemudian dinakalkan daripada pemimpin kelompok tasawuf, taifah kelompok atau jamaah, yang bernama Al-Junaid ibni Muhammad, semoga geubri rahmat akannya lé Allah, atau terkenal dengan Junaid Baghdadi. Annahu qal, bahwasungguhnya Imam Junaid berkata, "Mabna tasawuf ala akhlaqin samaniyah, takhallaqa biha minal anbiya'i samaniyah." Bermula landasan, mabna, mabna lughah, tempat geudasarkan sesuatu. Mabna tasawuf, landasan tasawuf ada di atas delapan akhlak yang geuberakhlak dengan lapan boh akhlak nyan oleh lapan droe daripada Nabi. Ha. Beuna lapan boh akhlak yang menjadi karakter lapan droe Nabi. Dan Nabi memiliki akhlak yang sempurna. Cuman na karakter yang leubeh bak masing-masing nabi. Seulagée Nabi Ayub tentang kesabarannya, beuna kan? Dan nabi yang tentang kesantunannya. Jadi akhlak-akhlak yang menjadi karakter khusus yang na bak para nabi nyan, nyan harôh geumiliki lé sidroe ureuëng nyang tasawuf. Baru kheun gobnyan memiliki landasan tasawuf. Wahia, dianya lapan boh akhlak. Yang pertama sakha yang ada bagi Nabi Ibrahim, pemurah, sifat dermawan. Yang kedua ridha yang ada bagi Nabi Ishak. Kon bak Nabi Ibrahim hana ridha beuna, ka meunan. Karakter yang menonjol. Sidroe ureuëng keunan karakter menonjol. Miseu lagée sidroe gurée terkenal gobnyan hayeue that geuseumeubeuet itak alat. Peue tajok tasawuf hanjeuet geuh? Jeuet cit. Peue tajok fikah hanjeuet geuh? Jeuet cit. Ka mana yang menonjol, karena mungkin hobi rot nan, makanya menonjol rot nan. Jadi landasan tasawuf lapan boh akhlak anbiya, yaitu sakha yang na bak Nabi Ibrahim, ridha yang na bak Nabi Ishak, sabar yang na bak Nabi Ayub, isyarah nyang na bak Nabi Zakaria. Nabi Zakaria mampu membaca isi hati kan, isyarah. Jadi ureuëng meunyoe ka trok tingkat tasawuf, nyan peue firasat-firasat isyarah nyan mampu geupahami, na isyarah bak gobnyan. Dan watée peugah haba ureuëng keupeue, hana lé peugah haba lagée ceurah meunan beukah. Nyoe ureuëng nyang memiliki tasawuf, haba jaga. Peugah haba le ngon bahasa, ngon cara isyarah. Tindé ngon cara isyarah mantong, hana lé model peugah haba lagée ceurah meunan beukah, sama lagée ureuëng duek bak panti jaga. Ha, di isyarah bagi Zakaria dan ghurbah, ghurbah merantau. Galak mengasingkan diri, hana galak lam kawan ramé. Ghurbah yang ada bagi Nabi Yahya, lubsus suf, memakai wol yang ada bagi Nabi Musa. Wol meunyoe inoe barang meuhai. Meunyoe jameun hana meuhai. Jameun wol nyan, keubiri atau domba lheueh geulah, kulét jih nyan geuadée meusigoe minggu, nyan peugah jok keu bajée. Mantong mubée jih, mubée-bée keubiri sagoe. Nyan bajée wol jameun. Kon wol inoe, wol inoe ka diolah, pakèk sintetik macam-macam ka jeuet keu ija. Nyan ka diolah kheun. Meuhai yum jih, simeter padum man. Lôn mandum lôn cok luweue baroesa, lôn lakée nyang biasa, na 200 ribée lah boh. Boh luweue na 200 ribée, ikot peulatihan haji na. Dok ka hana jadeh ka corona. Ya, cok luweue dua boh, hana luweue lé, ka treb that lôn sôk-sôk ija krông. Kurang teupeulai luweue. Hana teuingat lôn, ipeugah hana ipeuingat lé awak kantô peugah nyoe. Ada baik eu sering ija krông keu na. Lai ikot ujian mantong ija krông lôn jak. Ipeuingat, itelepon lôn, "Abi, beuna bajée putéh, beuna dasi, beuna luweue, beuna ipatu, beuna ipatu olahraga, bajée luweue training," ipeugah mandum inan. Sehingga na hana taroe pinjam data gob dum. Ka. Wa lubsus suf, nyan makna suf. Wol inoe. Suf nyan dari suf, suf nyan kan bukan kulit domba, bukan kulit, bukan bulée. Ha, kiban? Wa siyahah. Siyahah nyang na bagi Nabi Isa, siyahah nyan mengembara. Nyoe ghurbah bunoe mengasingkan diri, nyoe siyahah mengembara, galak mengembara lagée Nabi Isa. Maka lôn neukalon para sufi nyoe hana geuduek bak teumpat. Nyang gadôh rumoh sabe pane sufi, hana teubiet-teubiet. Lam rumoh sabe aneuk na aju nyang kon sufi. Sufi nyoe galak mengembara. Dia hana gadôh rumoh jih. Artinya wal faqru. Fakir, memiliki sifat fakir, miskin. Yang ada bagi Nabi Muhammad. Nabi kan galak miskin. Galak miskin. Kan hana soe bantu Nabi. Dum sahabat kaya raya. Nyawöng geutem korban keu Nabi, peulom harta. Tapi Nabi lebih memilih hidup miskin. Jadi Nabi hidup miskin pilihan, bukan karena nasib atau karena terpaksa. Nyan lapan boh karakter nyang na bak para nabi nyang harôh geumiliki lé sidroe ureuëng sufi. Nyan meunurot Imam Junaid. Imam Junaid nyoe terjadi perbedaan, pertentangan yang luar biasa di masa beliau antara tasawuf dengan fikih. Maka Imam Junaid berhasil geukompromi, geugabungkan antara fikih dan tasawuf, maka wajar gobnyan menjadi imam dalam bidang tasawuf. Sehingga termasuk kalam Imam Junaid lom na peugah bak laén, "At-tariq ilallah masdudun," jalan menuju kepada Allah tertutup rapat, ala khalqih, di atas makhluk Allah, illa ala muqtafina asara Rasulillah, kecuali orang-orang yang mengikuti jejak Rasul. Maka tasawuf tidak bisa dipisahkan dengan ikut sunnah. Meunyoe peugah tasawuf tok hana ikut sunnah Nabi, nyan kon tasawuf. Sabab at-tariq ilallah masdudun ala khalqihi, jalan menuju kepada Allah tertutup, masdud, dho ateueh makhluk Allah, kecuali ureuëng-ureuëng nyang ikut asar Rasul. Karena kalam Imam Junaid lom, "Idza ra'aita sufi ya'ba'u bi zahirih, fa'lam annahu batinuhu kharabun." Apabila engkau melihat orang sufi lebih, orang sufi mengabaikan dengan zahirnya, maka ketahuilah sesungguhnya orang sufi itu batinnya sudah hancur, kharab. Jadi ureuëng sufi hanjeuet mengabaikan zahir. Nyoe ureuëng sufi gadôh peutimang batin tok, syariat lahé hana geujalankan, nyan nyang geupeugah lé Imam Junaid, ureuëng sufi nyang ya'ba'u, ureuëng sufi nyang batinuhu kharabun, batin gobnyan ka hancur. Maka Imam Junaid nyoe, gobnyan sangat geusayangkan sikap naif sebahagian masyarakat atau sebahagian kelompok sufi yang mengabaikan realitas ataupun aspek lahiriah syariat. Nyang masa Imam Junaid ka terjadi. Na sebahagian sufi hana that penting syariat. Hana that penting keu lahiriah. Maka hana beuet fikih ureuëng nyan sabab hana penting. Nyan awak fikih nyan, kamoe hana beuet fikih, langsung keu hakikat jeuet keudeh. Syariat hana beuet. Jadi aspek lahiriah, mengabaikan realitas lahiriah syariat, nyan nyang sangat geusayangkan oleh Imam Junaid. Sikap sufi nyang model lagée nyan, menurut Imam Junaid, mencerminkan kondisi batin jih sedang runtuh seperti kota mati. Nyan haba Imam Junaid. Ureuëng sufi nyang mengabaikan lahiriah, hanya mengandalkan batiniah mantong, nyan geugambarkan lé Imam Junaid bagaikan kota mati nyang bangunan jih ka runtuh. Nyan kota hayeu that barokon lampu keulap-keulip, bangunan menjulang tinggi, tapi uroe nyoe ka seupi, bangunan jih ka abéh runtuh. Nyang keumeunan gambaran ureuëng sufi nyang mengabaikan aspek lahiriah atau aspek syariat. Seubalik jih, umat Islam nyang hanya mengutamakan sisi lahiriah atau sisi syariat melalui formalitas hukum syariat atau hukum syarak, hukum fikih, dengan mengabaikan sisi batiniah, yang sisi batiniah merupakan roh dalam penghambaan diri seseorang kepada Allah. Jadi, mandua hana gét seubeuna jih. Nyoe hana kheun saboh-saboh keulompok, ateueh garéh. Sufi nyang hanya mengabaikan sisi atau aspek lahiriah, nyan pih hana gét. Ureuëng nyang hanya mengutamakan formalitas hukum fikih mantong, mengabaikan sisi batiniah, nyan pih hana gét. Karena batiniah nyan roh dalam penghambaan diri tanyoe kepada Allah. Ka geupeugah lé Ibnu Athaillah, "Al-a'malu suwarun qaimatun wa wujudu wal," gimana? "Wa wujudu arwaiha," gimana? "Wal ikhlasu wujudu arwaiha." Adanya roh-roh daripada amal tersebut. Kemenang gimana? "Al-a'malu suwarun qaimah wa wujudul arwahi." Al-a'malu suratun qaimah. Amal itu gambaran yang berdiri, berdiri tegak. Wa wujudul ikhlas, wal ikhlas, wal wujudul ikhlas arwahun fiha, meunan. Bermula adanya keikhlasan até itu roh dalamnya amal tersebut. Lam kitab Hikam. Ini menunjukkan bahwa berarti mengandalkan sisi lahiriah tok hanjeuet cit. Harus na sisi batiniah, makanya harus kompromi. Imam Junaid berhasil kompromi nyoe. Karena wajar imam lam bidang tasawuf. Jadi geukompromi antara sisi lahiriah ngon sisi batiniah, bék batin tok. Bék lahé tok. Ureuëng nyang hanya mengandalkan fikih tok, mengabaikan tasawuf, nyan pih salah. Ureuëng nyang mengandalkan tasawuf tok, mengabaikan fikih, nyan pih salah. Sehingga ejek ureuëng laén lom, nyan awak fikih. Entah hana peureulée fikih, bak ejek gok nyan awak fikih. Teungoh pih hana tem dalok, nyan awak tasawuf. Padahai mandua peureulée, tasawuf peureulée lé ureuëng fikih, fikih peureulée lé ureuëng tasawuf. Kiban kheun Imam Syafi'i lam kitab Diwan Syafi'i, kun, oh, kon kun, hana kun ilée. Faqihan wa sufiyan, nah, beuna. Faqihan wa sufiyan, baru fakun, fakun laisa wahidan. Faqihan wa sufiyan. Faqih memiliki ilmu fikih, wa sufiyan dan memiliki ilmu tasawuf. Fakun laisa wahidan, jadilah kamu jangan satu saja. Nyang kheun Imam Syafi'i, faqihan wa sufiyan, mandua nan. Tapi keudahulu fikih lé, karena nyan sebagai jalan untuk beramal. Faqihan wa sufiyan, fakun laisa wahidan. Fa inni wa haqqillah iyyaka ansahu. Adalah kamu memiliki ilmu fikih dan memiliki ilmu tasawuf, jangan kamu satu saja. Fa inni wa haqqillah, sesungguhnya aku demi kebenaran Allah, kata Imam Syafi'i, iyyaka ansahu, akan engkau aku nasihati. Fadzaka kasin lam yadzuk kalbuhu tuka. Fadzaka kasin lam yadzuk kalbuhu tuka. Orang yang memiliki fikih saja, mereka tidak bisa merasakan dalam hatinya ketakwaan kepada Allah. Wa hadza jahulun kaifa dzu jahlin yasluhu. Ini orang yang memiliki tasawuf saja tanpa fikih, orang yang bodoh. Bagaimana orang yang bodoh bisa berbuat baik? Bagaimana bisa jadi baik, bisa jadi saleh orang yang bodoh? Jadi geusifeuet lé Imam Syafi'i, ureuëng nyang mengandalkan fikih mantong hana tasawuf, nyan qasin, ureuëng kreueh até, qasin, qaswah qulub. Ureuëng kreueh até, la yazuk kalbuhu tuka, tidak bisa merasakan bagaimana manisnya takwa. Karena hana roh, roh ngon tasawuf, kon ngon fikih. Nyoe tanyoe fikih tok tanpa tasawuf tidak bisa merasakan manisnya takwa. Ureuëng tasawuf tok tanpa fikih, geuibarat lé Imam Syafi'i dengan jahulun. Amsilah balaghah, jahulun, ureuëng nyang sangat bodoh. Kaifa dzu jahlin yasluh. Kiban jeuet saleh ureuëng nyang memiliki kebodohan. Maka Imam Syafi'i na lam ungkapan laén Imam Syafi'i nyang na geuakui ureuëng sufi geupeugah lé Imam Syafi'i dungu, sufi masa Imam Syafi'i. Nyang hana dungu sidroe sagai, Ibrahim Al-Khawas. Hai, lôn cerita ureuëng nyang na, nyang po lagu Dawaul Qalbi Khamsatun, ubat até na limong. Nyan Imam Syafi'i. Ka Imam Syafi'i, ureuëng sufi nyoe rata-rata dungu. Hai sufi kiban, sufi nyang mengabaikan ilmu lahiriah atau syariat. Kecuali nyang hana dungu keu Imam Syafi'i, Ibrahim Al-Khawas. Sehingga na kata-kata Imam Syafi'i, "Sahibtu sufiyah," lôn bergaul dengan ureuëng ulama sufi, "fastafadtu minhum salasa kalimatin." Lhée boh kalimat nyang jeuet lôn cok faedah bak ureuëng sufi. Teuh, nyang pertama, "Al-waqtu saifun illam taqta'hu qata'aka." Waktu itu bagaikan pedang, jika engkau tidak memotongnya, dia akan memotong engkau. Yang kedua, "Nafsuka illam tasyghalha bil haq, syagalatka bil batil." Nafsu kamu jika tidak engkau sibukkan dengan kebenaran, akan sebaliknya disibukkan kamu dengan kebatilan. Yang kelhée, al-adam al-ismah. Ketiadaan atau kefakiran itu bentuk penjagaan daripada Allah. Al-adam al-ismah. Nyan ungkapan ureuëng sufi cit. Al-adam al-ismah. Al-adam al-ismah apa ta? Watée hana geubi lé Allah, nyan tanda geujaga tanyoe. Nyoe geubi hareuta le, lalo. Han peuet ibadat. Watée hana, nyan tanda geujaga tanyoe. Hana péng, ngon peue taneuk peubuet hareuem, hana modal. Hana meuturi, hana hubungan saho-saho, ngon peue taneuk peubuet hareuem. Sidroe teuh. Maka adam nyan geuanggap ismah. Lhée boh kata-kata nyang bisa geuistifadah lé Imam Syafi'i daripada sufi. Maka keusimpulan jih, peue kesimpulan? Belajar tasawuf bukan berarti geutanyoe ka jeuet keu sufi watée ka tabelajar tasawuf. Tapi belajar tasawuf adalah sebagai bentuk belajar atau upaya untuk merintis jalan kebahagiaan untuk menuju kehidupan ukhrawi. Bék sagai-sagai neuanggap ngon ka neubeuet tasawuf ka jeuet keu sufi. Gohlom teuntée, tapi neuanggap neujadikan belajar tasawuf nyoe sebagai upaya droeneuh untuk merintis jalan kebahagiaan menuju kehidupan ukhrawi. Intinya, untuk mendapatkan kebahagiaan setelah mati. Maka lam Ihya geugambarkan tasawuf adalah ilmu yang menyelamatkan seseorang di akhirat. Adapun fikih, ilmu yang menyelamatkan seseorang di dunia. Maka ulama fikih geukheun lam tasawuf ulama dunia. Dan oh kiban makna fikih menyelamatkan seseorang di dunia saja? Dalam fikih, geupeugah soe nyang hana seumbahyang, meunyoe han item seumbahyang, óh lheueh geuyue, jeuet koh takue. Nah, ka lheueh beuet fikih jih. Na lam bab fikih, salah saboh penyebab tanyoe geutakzir atau geucok had, hana taseumbahyang. Apabila ka item seumbahyang, óh lheueh geuistitabah, maka wajéb ateueh imam geucabot peudeueng, han jeuet koh takue lé. Nyoe ka geupeuduek bak takue jih, wajéb geupinah. Nyoe ka ikheun ka jeuet seumbahyang, nyang meunan ikheun. Ka lheueh beuet fikih jih. Geuhôi teut, hai meugah-meugah droe hana kaseumbahyang goe. Oh, na seumbahyang, pajan peureulée meunan, peureulée seumbahyang inoe ju, cok ju sajadah inoe, seumbahyang ju. Ka beubaih jih. Ka beubaih, seulamat di donya kan? Seulamat di donya, di akhirat nanti seulamat. Pane teuntée, karena niat jih seumbahyang untuk bebas jih dari hukuman, kon karena Allah. Hana keikhlasan, kon karena Allah seumbahyang jih, kon panggilan dari Allah, panggilan dari untuk menyelamatkan diri daripada hukuman di dunia. Nyang keu makna fikih nyoe untuk menyelamatkan seseorang di dunia. Nanti selamat akhirat. Maka ulama-ulama fikih geugambarkan dalam tasawuf ulama dunia, tapi kon ulama donya peusitat donya. Hai contoh ulama donya na Imam Syafi'i. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, Imam Syafi'i mendapat martabat di sisi Allah kon karena fikihnya, karena war'a, karena kezuhudan, karena amalan-amalan gobnyan mujahadah-mujahadah, karena nyan mendapat martabat di sisi Allah, kon karena fikih tok-tok. Kadang-kadang baru lagée Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal kiban mujahadah dalam beramal saleh. Nyoe ka muphom kan, di bèk na lé, bèk lé program hana tuntas. Hana tuntas, bèk nanti tanyoe ndak nyang fikih peugah fikih tok, ndak tasawuf peugah tasawuf tok. Mandua peureulèe. Dah hana beutôi lom nyoe na peugah, beuet fikih lé baru meunoe tasawuf. Harus seujalan. Hanjeuet peuseuleusoe fikih lé sampai tamat Tuhfah baru yak mulai dari nol lom yak beuet Bidayatul Hidayah. Hana. Seujalan jih. Lagèe nyang ka lheueh geuatô di dayah-dayah jameun nyang kian ju. Tapeubeuet kitab Masailai, peubeuet kitab Akhlak. Tapeubeuet kitab Minan Takrib, peubeuet kitab Taisir. Seujalan jih. Seujalan antara fikih ngon tasawuf. Sabab mandua peureulèe. Kan dak beuet fikih lé beutuntah baru meurunoe tasawuf. Ha, di seujalan. Man lé lasa ka tabeuet jak peugah tanyoe hana tasawuf. Tatem patéh. Mungkin, ha, na nyang peureulée tapeurbaiki. Peureulée tapeurbaiki mungkin seulama nyoe tanyoe tasadari dan taakui tanyoe na tapelajari tasawuf. Mungkin nilai-nilai tasawuf hana taimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari tanyoe. Nyang peureulée taimplementasikan. Kan, ya, ureuëng nyang belajar fikih, peue makna belajar fikih? Berarti belajar untuk berupaya mempelajari jalan hidup keseharian yang benar dan sesuai dengan tuntutan dan ajaran syariah. Arti jih melalui fikih, geutanyoe dapat tarasakan bahwa Islam nyoe mudah, apalagi dengan le pendapat-pendapat ulama, ikhtilafu ummati rahmatun, neupeugah lé Nabi. Nyan hanya dengan fikih. Maka konsep mujahadah kon konsep lam fikih nyan mujahadah. Mujahadah meunyoe banjir ka ngop Ka'bah, payah tawaf sira meulangue. Hana geuyue lam fikih nyan. Hana geuyue trok keunan. Mujahadah nyan konsep tasawuf. Jadi dengan adanya ilmu fikih kita bisa merasakan ternyata agama Islam ini agama yang mudah. Islam ini agama yang universal. Agama ini tidak memaksakan pemeluknya untuk bersusah payah. Nyan bisa tarasakan ata nyan dengan menguasai ilmu fikih. Ha, supaya dalam penghambaan diri tanyoe kepada Allah ada ruh, perlu kepada tasawuf. Man hampa, ibadat tanyoe hampa. Hana roh kheun. Lagée peue kheun jasad hana nyawöng. Ha, maka dua-dua harus dipadukan. Dua-dua harus dikompromi. Hanjeuet saboh-saboh tok. Ha. Ka kan? Ka, kembali ke kitab lom. Ma nyang le uroe nyoe putra, nyang le uroe nyoe peugah-peugah droe tasawuf sagai, nyan nyang bahaya. Maka sebagaimana geutuléh lam kitab Syekh Ramadan Buti, sebagai ureuëng peugah nyan haba Syekh Ramadan Buti, tapi lam kitab geupeugah qalu, ikheun lé mereka itu, ti keundroe kadang. Kiban geutuléh lam kitab Syekh Ramadan Buti, kanat tasawuf fi sadril Islam musamma la isma lahu. Ada tasawuf pada masa-masa permulaan Islam itu hakikat substansi dari tasawuf, tidak ada nama. Mereka lebih memilih yang disebut oleh Allah itu tazkiyah, qad aflaha man zakkaha. Allah geusebut nama kepada tasawuf tazkiyah. Maka jameun terkenal dengan ilmu tazkiyatin nufus, ilmu membersihkan até, hana geucipta nama laén. Ha, adalah tasawuf pada permulaan Islam musamma, musamma tok. La isma lahu, hana nama baginya. Summa asbaha al-yauma, nyang kheun Syekh Ramadan Al-Buti. Summa asbaha al-yauma, jadilah pada hari ini isman la musamma lahu. Nama saja, tidak ada lagi musamma. Hakikat jih hana lé. Maka ureuëng nyoe bangga dengan nama-nama tasawuf, bangga dengan kelompok yang na nama-nama label-label tasawuf, tapi hakikat tasawuf hana lé. Bangga tanyoe dengan label tasawuf, label sufi, tapi akhlak-akhlak yang disyaratkan lagée tuléh dalam kitab, hana lé bak ureuëng-ureuëng nyan. Nyan kheun nama la musamma. Nyoe awai na musamma, hana penting nama, uroe nyoe leubeh penting nama, hana peureulée musamma. Sehingga meunyoe hana nama, hana kira. Kan mita peugah organisasi hana teusebut tasawuf, hana kira hana kira tasawuf. Padahai dalam sehari-hari taamalkan tasawuf, tapi karena hana meuseubut dalam nama, hana kira. Nyang makna uroe nyoe nama tapi hana musamma. Kan beda. Soe gak musamma di mana-mana. Musamma hakikat. Kon peureulée nama nyan. Keupeue diihôi lé ureuëng kaya péng meusineuk talangkeh. Adeueng bangga bak ihôi ureuëng kaya. Nyang penting ihôi ureuëng kaya, kira kaya teuh lé ureuëng. Walaupun hana péng lah, langkeh lam dompet payah sie keureutah koran basoe ngat peunoh dompet. Ha, nyang penting beuihôi ureuëng kaya lé. Saya keuhôi ureuëng kaya ka jeuet, hana péng pih jeuet. Sidroe ureuëng teuk, penting péng le sajan, dak pike gasien lé gob na peue. Hana peureulée pike kaya, penting le péng sajan. Berarti ka leubeh penting musamma ketimbang nama. Nyoe na nama tok hana musamma, peue man. Ya, qala Al-Junaid aidan, geukheun lé Imam Junaid pula, "Arba'un tarfa'ul abda ila a'lad darajat." Ada empat perkara yang mampu mengangkat seseorang kepada setinggi-tinggi derajat, wa in qalla amaluh, walau sedikit amalnya. Dan nyoe hana le beramal, hana beramal lagée model Syekh Abdul Qadir Jailani trok 1000 rakaat tu. Tapi na peuet boh perkara bak tanyoe nyan mampu mengangkat martabat dan derajat tanyoe. Yang pertama, wa ilmu, walaupun sedikit amal dan ilmunya. Yang pertama, al-hilmu, sifat santun. Tanyoe penyantun. Tawadhu, merendah diri, sakha, dermawan, husnul khuluq, jroh akhlak. Nyang meunyoe peuet boh sifeuet nyan ék ta-implementasikan dalam kehidupan sehari-hari geutanyoe, nyan barangkapat jineuk itong lé ureuëng. Ya kan? Itong lé ureuëng. Cuma tanyoe bék tapeuka mentang-mentang ka tateupeue droe dit iéleumé. Ha, harus tahu diri lah. Nyoe nyang hék uroe nyoe ureuëng hana tahu diri, mentang-mentang mang ka itong lé ureuëng, ka ideungoe lé sidroe dua droe, peugah aju peue nyang galak keudroe, padahai iéleumé dit. Tanyoe nyoe sekedar peureulée beuseulamat, peureulée mendapat derajat, amai peuet boh nyoe walau iéleumé kureueng. Tapi harus sadar diri teuh, kadang tateupeue droe iéleumé bék tafatwa ngon keu masyarakat. Nyoe jadi masalah uroe nyoe keu nyan nan, bak ka itong lé ureuëng. Maka geupeugah lam kitab, awai that itong na iéleumé gohlom seb, pangkai gohlom seb ka awai itong. Maka geupeugah lam kitab tasawuf, "Iqbalun nas alal murid qabla kamalihi sammun qatilun." Iqbal, diteurimong. Iteurimong lé manusia akan si murid, ureuëng nyang sedang melakukan merintis perjalanan untuk menuju kepada Allah, termasuk ureuëng ban jak beuet. Iqbalun nas alal murid qabla kamalih, yoh gohlom sempurna si murid, sammun qatilun, racun yang bisa membunuh si murid tersebut. Ka bahaya. Tanyoe meunyoe bagah that lagot, bahaya. Iéleumé gohlom seb, tapi ka bagah lah lagot lam masyarakat. Ha, mubajuri na jeuet tabaca lom. Bajuri gohlom jeuet tabaca, tapi tatawoe gampông ka ipeumulia lé masyarakat. Ureuëng na huköm gagak tanyong bak tanyoe, padahai surah gohlom putôh tanyoe. Tapi ka mulai tanyong huköm, ka mulai yue naseuhat-naseuhat masyarakat, ka mulai yue barang gapu, ka ibi lah fasilitas-fasilitas gampông, nyan sammun qatilun, racun yang bisa membunuh, mematikan. Hai, teubalek lé u dayah Teungku, teubalek u dayah lom. U dayah keunoe geudenda, geulop langgot, geupeudong, dan jeuet teumafai. Gampông deh ka ipeumulia teuh lé ureuëng. Hai, ilée teubalek u dayah ka keuseb ngon iéleumé nyang kana nyan jeuet. Hana bahaya. Nyang biasa peugah-peugah lé Abu geuhikayah dari haba Abon Nyameueng nah. Han geubi lé, tanyoe deuh-deuh that bak masyarakat, meunyoe gohlom seb iéleumé, awai that itong. Kai bakam gawe ngon aneuk. Ni meunyoe awai that itong, nyan sammun qatilun, racun yang bisa mematikan, membunuh. Ka at-tasawuf wijhatun ilal haq wa wijhatun ilal khalqi. Tasawuf itu menuju kepada Allah, menuju kepada makhluk. Makna menuju inoe kan meukumat até ngon makhluk, artinya tanyoe dalam keseharian jangan hanya fokus ibadat keu Allah tok, tapi mengabaikan makhluk. Karena makhluk nyan makhluk Allah cit. Maka inoe wijhah ilal haq, wijhah ilal khalqi. Kheun Imam Ghazali, semoga Allah merahmatinya, ketahui olehmu bahwa sungguh tasawuf baginya ada dua perkara. Yang pertama istiqamah ma Allah, yang kedua sukun ma'al khalqi. Mana istiqamah ma Allah, tanyoe istiqamah terus-menerus, continue, konsisten bersama Allah. Makna sukun ma'al khalqi, dalam hubungan dengan makhluk, tanyoe sukun, tenang. Makna tenang, hana mengganggu ureuëng laén. Rahmat keu makhluk, istiqamah beserta Allah. Istiqamah dalam berubudiyah kepada Allah, keu makhluk dirasakan rahmat kehadiran geutanyoe. Nyang keu nyan inti tasawuf. Inti tasawuf nyan. Manakala para salihin, ulama, para aulia ngon Allah istiqamah, ngon masyarakat mendapat sukun, sukun ketenangan, kedamaian, ketenangan. Sehingga ureuëng meunyoe gobnyan hana geuduek lé inan, dimeurengek-rengek lé masyarakat, iban cara beugeuwoe lom gampông nyan. Dirasakan rahmat lé ureuëng. Ngon sabab na gobnyan inan masyarakat teunang, di gampông nyan hana teujadi huru-hara. Alian peue nyang dipula lé masyarakat, Allah geubri rahmat, na ujeuen, ini itu segala macam ladum. Nyan makna sukun. Nyan meunyoe tajabarkan luwah that. Nyoe peugah secara singkat-singkat mantong. Jadi istiqamah ma Allah dan sukun ma'al khalqi. Istiqamah dalam berubudiyah kepada Allah dan memiliki rahmat, ketenangan, kedamaian beserta makhluk. Faman istaqama ma Allah wa ahsana khuluqah bin nas wa amalahum bil hilmi fahuwa sufi. Maka orang yang lurus beserta Allah dan memperbagus akan akhlaknya dengan manusia dan berinteraksi akan mereka itu manusia dengan sifat santun, maka itulah sufi. Nyan sufi. Ada hana eksklusif, sufi tidak eksklusif. Nyang sufi eksklusif, tapi keudroe sagai, nyan kon awak keulompok tanyoe. Han teurimong ureuëng barangkaho, ureuëng nyang ka jeulaih, nyang jeulaih-jeulaih ka lheueh baiat mantong. Nyang hana-hana baiat han jeuet teurimong, nyan kon sufi. Sufi tidak eksklusif, harus inklusif. Inklusif bisa masuk semua. Nyang tapi keudroe mantong, nyan kon sufi. Sufi uroe nyoe identik dengan eksklusif. Hanya tapi keudroe sagai. Nyang na kartu anggota nyan sagai, nyang hana han jeuet gabong. Ha, nyan eksklusif. Sufi tidak mengenal eksklusif. Harus amalahum bil hilmi fahuwa sufi. Ahsana khuluqahu bin nas wa amalahum bil hilmi fahuwa sufi. Maka jih Imam Haddad nyoe termasuk ureuëng nyang mendobrak eksklusivitas kan, eksklusifisme gimana kan? Eksklusifnya kaum-kaum para sufi dan kaum habaib. Di tarikh watée nyan sebelum Imam Haddad, kalangan habaib eksklusif. Sehingga nyang jak beuet-beuet madrasah, ribat nyan hanya untuk para habaib dan keturunan-keturunan masyayikh saja. Masyarakat awam biasa, nyan hana payah meurunoe ju. Istilah jih, tanyoe hana jijak beuet dayah nyan, sabab kon habib. Tanyoe hana jijak beuet dayah nyan, karena kon aneuk teungku. Ha, jadi, di masa Imam Haddad, geutabrak ata nyang mandum geuhapus, hana lé eksklusif-eksklusif. Ribat, dayah, ma'had nyoe mandum ureuëng Islam berhak untuk menuntut ilmu inan, walau kon dari kalangan habaib. Padahai ka agak eksklusif kalangan habaib, ka tertutup, ka sabe-sabe komunitas droe lah. Ha, makanya di masa Imam Haddad geuhapuskan ata nyang mandum. Jadi sufi nyoe jih harus bisa berbaur, berinteraksi dengan masyarakat dan bisa dirasakan santun, rahmat dan kedamaian lé masyarakat. Bék dengan kehadiran tanyoe membuat fitnah, bék dengan kehadiran tanyoe membuat kekacauan lam gampông. Di awai santun damai ureuëng gara-gara trok tanyoe ka kacau. Ka meulintée beusalah tuan, tuan beusalah meulintée, inong beusalah lakoe, lakoe beusalah peurumoh. Nyan le trok tanyoe, nyan kon sufi. Nyang membuat kericuhan, membuat gangguan, membuat menghilangkan kedamaian, nyan kon sufi. Sufi harus bisa berinteraksi dengan manusia dengan sifat santun. Wal istiqamah ma Allah ay yafda hadza nafsih li nafsi ghairih. Makna istiqamah beserta Allah bahwa menebus atau mengorbankan akan keberuntungan dirinya untuk diri lainnya. Jih hana keudroe na jih. Tena barang gapu, geutem teubus keu gob, jih hana keudroe. Nyang berarti geuh nyan istiqamah ma Allah kheun. Hana peureulée nyang keudroe. Nyang peureulée beuna weuek keudroe geuh, ban kureueng jatah droe ka jeuet keu masalah, bah hana trok jatah ka jeuet keu masalah, nyang berarti hana istiqamah ma Allah kheun. Peue cit peugah droeneuh istiqamah beserta Allah, peureulée goe gata nyan. Watée hana kureueng seudeukah bacut jeuet garu ka han jak lé, atau watée hana jeulaih jeuet seudeukah nyang hana jadeh tajak, nanti hana istiqamah ma Allah kheun. Ha. Ay yafda hadza nafsih li nafsi ghairi. Nyoe lôn baca tanyoe kon makna jih ilôn ka trok, bék enteuk salah muphom, ya bi wak peugah gob that jeuet keuh. Hana, ilôn kana ka geutuléh tugaih lôn baca, musti baca walaupun lôn hana teuntée lé ilôn amai. Ilôn gohlom teuntée ilôn amai lagée peugah nyoe, tapi kana ka meutuléh tugaih ureuëng seumeubeuet harôh baca. Ék jeuet meuseubang geutuléh seumbahyang sunat rawatib geusunatkan. Kana droe mentang-mentang hana geubaca, hana geupeubuet seumbahyang sunat rawatib, geupeugrob lé trok inan hana geubaca. Nyoe hana jibaca teuntang sunat seumbahyang duha, bak hana peubuet duha, payah peugrob. Hana jih tugaih tanyoe baca, teutap baca. Cuma ata nyan beujeuet keu naseuhat keu droe teuh. Bék seukeudar naseuhat ureuëng laén tok, keu droe teuh beujeuet naseuhat. Jadi, istiqamah ma Allah artinya mengorbankan keberuntungan dirinya untuk diri lainnya. Husnul khuluq bin nas, jroh akhlak ngon manusia, alla tahmila an-nasa ala muradi nafsik, bal tahmilu nafsaka ala muradihim ma lam yukhalifu syar'a. Kreueh keu syarat jih kan? Kalau teuntée tapenuhi mandum tu. Makna jroh akhlak ngon manusia bahwa jangan engkau bawa manusia di atas kemauan dirimu, tetapi bawalah dirimu di atas kemauan mereka itu. Peue makna jih? Bék tapaksa ureuëng beu ipeutrok lagée heuet tanyoe. Nyoe kon lagée heuet tanyoe hanjeuet. Beulagée kheun tanyoe. Tapi kiban cit, tanyoe harôh bersikap bisa membawa diri lagée keinginan masyarakat. Tapi kait ma lam yukhalifu syar'a, karena masyarakat gohlom teuntée sejalan dengan syarak keinginan gobnyan, geukait ma lam yukhalifu syar'a. Nyang kian sufi. Jadi meuseu teuh keu ureuëng gampông. Nyoe Abu, tabeuet meunasah mantong, nyoe meunasah leubeh luwah. Jadi sambilan masyarakat geujak seumbahyang Maghrib, lheueh Maghrib tabeuet. Kheun ulama sufi nyan han, "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti." Nyang peureulée beuet jak rumoh lôn. Bék yue ajak lôn meunasah. Nyan berarti memaksa masyarakat beulagée heuet tanyoe. Nah, nyan kon sufi. Sufi harôh mampu membawa diri tanyoe lagée keinginan ureuëng ramé, tapi ma lam yukhalifu syar'a. Artinya kepentingan orang banyak lebih diutamakan. Nyan sufi nyan. Tapi nyang tapaksa ureuëng lagée heuet tanyoe kon sufi. Nyan tu contoh, salah saboh contoh lôn peugah tanyoe. Nyan keu tapaksa beulagée heuet tanyoe. Ha, keu lagée heuet ureuëng. Hana meuseu daerah nyan hana biasa ureuëng jép-jép kupi. Nyang na tée. Tée trok tanyoe, "Oma ilôn hana seumeubeuet hana kupi." Ha, tameutée nyan. Ha, harôm kupi. Nyan tapaksa ureuëng beulagée heuet tanyoe, kon tanyoe ikot lagée heuet ureuëng nyan. Hai lôn kalon ngon mata ulée lôn na lé ikot Habib-habib nyan, padahai peugah lé murit gobnyan hanjeuet keunong makanan nyan. Karena na masalah lambung. Tapi han geupeugah. Karena nyang ka geuhidang lé masyarakat inan makanan nyang meunyoe geupajoh ata nyan jeuet keu masalah lambung, teutap geucok bacut, mah na geupajoh le. Geupeuseunang até, até masyarakat, geupeuseunang até ureuëng nyang undang nyan. Meunyoe ban trok keunan, ban dihidang makanan langsung na protes. Oh, nyoe kon kamoe hana biasa lagée nyoe. Kamoe kon ngon ie putéh, kamoe paleng kureueng kupi Americano, pane hase ngon ie putéh nyoe. Nyan berarti tabawa ureuëng, membawa orang lain beulagée keinginan maksud tanyoe kheun. Nyan kon sufi. Nyoe sufi, ureuëng geutanyoe harus bisa membawa diri. Tanyoe harus bisa, peue kheun, beradaptasi ngon lingkungan. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Tajak miseue keudeh u Gayo, ibi makanan ala Gayo, dia harus siap cit beupajoh tanyoe. Bék talawan, tapaksa ureuëng ideh beupeugét kuah lagée Samalanga. Su ureuëng Aceh rayeuk geujak keudeh ho, miseue u Batak, geupaksa ureuëng Batak beutagun kuah rayeuk. Wah, hana ideh jak, meuhana tagun kuah rayeuk. Bék tapaksa gob, tabawa ureuëng beulagée tanyoe kheun. Pi droe harus bisa beradaptasi. Artinya, meunyoe taartikan secara umum, peue makna jih? Memiliki akhlak. Harus beumampu meureundah diri, mampu mengalah, bék beuteun ide, bék beulagée heuet tanyoe mandum. Nyan nilai-nilai sufi nyan. Maka hék untuk taterapkan lam kehidupan, kon mudah. Maka peureulée kepada mujahadah, peureulée kepada riyadhah. Ha, mungkin dari bawaan dari sejak lahir. Ban lahé ka jeuet keu sufi, ha, mungkin. Ha, qala Ma'ruf Al-Karkhi, geukheun lé Ma'ruf Al-Karkhi, Ma'ruf Al-Karkhi nyoe alamuz zuhad, alam nyan bendera atau simbol, ikon, ikon orang-orang zahid nyan Ma'ruf Al-Karkhi. Barakatu asrih, ureuëng nyang beureukat bak masa gobnyan, nan gobnyan Abu Mahfud, tapi kon Banti Raja, Ma'ruf Karkhi, Al-Baghdadi, ha, keu Alpu kan? Al-Panraji, Al-Baghdadi, Abu Mahfud Ma'ruf Al-Karkhi Al-Baghdadi, keu Al-Panraji. Tuwuffiya thon 200 Hijriah. Geupeugah lé Ibrahim Al-Harbi, kabrun Ma'ruf at-tiryak mujarrab. Kubu Imam Ma'ruf jeuet keu obat mujarrab, artinya obat mujarrab pada geuijabah doa di sisinya. Nyoe hék tameudoa na geuteurimong lé Allah, jak bak kubu Ma'ruf Al-Karkhi, pi nanggroe Baghdad nyan, tajak jak deungon karu. Hai na awak isin di kai tembak dah. Nyan kubu Imam Ma'ruf, tiryak mujarrab, tiryak nyan obat. Obat nyang mujarrab untuk ijabah doa. Peue geupeugah lé Imam Ma'ruf Al-Karkhi rahimahullah, "At-tasawuf al-akhdhu bil haqa'iq wal iyas mimma fi aidil khalaiq." Tasawuf itu mengambil dengan hakikat dan memutuskan keinginan atau putus asa daripada apa yang ada pada tangan makhluk. Bék meuharab ata nyang na bak manusia, alian cok bak hakikat, artinya cok bak hakikat asya, cok sesuatu daripada Allah. Mengharap sesuatu kepada Allah saja, memutuskan keinginan daripada manusia. Nyan keuh makna tasawuf. Nyan haba singkat, tapi untuk taamal ata nyan butuh watée meuploh thon untuk ék tapeukokoh lam até. Hai bék harab lé bak manusia, harab bak Allah mandum lé. Udah peugah biasa kan? Kheun Syekh Zakaria Ansari, semoga Allah memberi manfaat dengannya, dalam kitab Syarah Risalah. Yang maksud jih Risalah Qusyairiyah. Imam Qusyairi na tuléh saboh kitab risalah teuntang tasawuf. Lôn uroe nyan rencana nak seumeubeuet kitab nyan lam puasa. Pondok ka geuyue seumeubeuet beungoh nyoe lé Abu. Rencana nak seumeubeuet, sabab lam kitab Risalah Qusyairiyah nyan, na berawal tentang cara menapaki jalan untuk menuju kepada Allah. Berawal nyan dari pintu taubat lé, taubat, tawakal, segala macam. Dalam kitab nyan na cit geujelaskan tentang istilah-istilah tasawuf lagée makam, ahwal, al-bastu, al-qabdu, khauf, unsu, wahsyah, na istilah na mandum na inan dalam Risalah Qusyairiyah. Jadi Risalah Qusyairiyah na geusyarah lé Imam Zakaria Ansari. Geukheun lé Syekh Zakaria Ansari dalam syarah kitab Risalah, "Li'anna man arafallaha ta'ala wa alima an la dharra wa la nafi'a wa la mu'tiya wa la mani'a ghairuh, washtaghala bima yuqarribuhu minal haqa'iq, fayalzamu min dzalikal iyas mimma fi aidil khalaiq, hatta la ya'tamid illa 'ala Allah ta'ala." Bahwa sungguh orang yang telah mengetahui sebenar-benarnya dan meyakini bahwa tidak ada yang merugikan dan tidak ada yang memberi manfaat dan tidak ada yang memberi dan tidak ada yang mencegah selain Allah, dan menyibukkan diri dengan sesuatu yang bisa mendekatkan ia akan Allah daripada segala hakikat-hakikat, maka lazim daripada demikian oleh putus asa daripada apa yang ada pada jaroe makhluk, sehingga tidak lagi bertumpu kecuali di atas Allah saja. Itulah doa seumayang, ya, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima, apa ni, qadaita wa la yanfa'u dzal jad minkal jad." Ini tabaca lé seumayang, saat tabaca, tamai hana tabaca sagai tanya. Tabaca sagai, tapi dia mantong ya di keu makhluk, mantong taharap manfaat bak makhluk. Lé seumayang tapi tabaca, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta." Meunyoe ka droeneuh bri, hana soe neuk teugah, meunyoe ka droeneuh teugah, hana soe neuk bri. Ha, Ha, tapi lam kehidupan sehari-hari hana taaplikasikan ata nyan. Ha, mantong meuseu watée tapeubuet sipu-pu takalon han trok lagée heuet tanyoe, mantong tapaksakan dak jeuet beutrok. Dah ata nyan tageumanat lé Allah bék na. Tapaksa beutrok ti. Ata nyang ka geubi lé Allah, hana teuingat keu Allah bi, nyang ata manusia, ata manusia bi. Di lam doa-doa lagée tabaca ata nyan. Tapi meunyoe ureuëng ka éh diamai ata nyan, ka diyakini dan ka diisi watée jih dengan sesuatu yang mendekatkan diri jih kepada Allah, nyan pasti kheun lazim daripada demikian oleh putus asa. Peue makna putus asa bunoe? Arti memutuskan keinginan daripada apa yang ada pada tangan makhluk. Sehingga watée tanyoe ka putôh, hana harap lé kepada manusia, baru tanyoe tertumpu hanya kepada Allah. Hana lé iktimad kepada manusia. Nyan baru trok tingkat tawakal, malah di ateueh tawakal yaitu taslim atau tafwid. At-tarikah, jalan tasawuf, ya mana tarikah. Qala Sayyidina Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, geukheun lé Sayyidina Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad lam kitab Tasbitul Fuad, "Turuqut tasawuf wa in ta'addadat fahiya tariqatun wahidah." Bermula tarikat-tarikat dalam tasawuf sekalipun banyak, maka dianya itu tarikat yang satu. Tarikat tasawuf le menurut soe nyang gagas. Karena Imam Bahauddin An-Naqsyabandi nyang tukang gagas metode nyan kheun tarikat Naqsyabandiyah. Tarikat Naqsyabandiyah nyoe le turunan jih. Na masa Imam soe nan nyang Taifur, boh nan Taifuriyah. Na masa Imam Khalid pun kheun Khalidi. Maka lagée tarikat jalur Abuya Muda Wali kan Khalidi. Ka dak droe Abuya kan Khalidi. Khalidi nyan nisbat kepada Imam Khalid pun lheueh nan ka tuwoe lôn hana gét ingat. Nyang mandum ata nyan bersumber dari Naqsyabandi, dudoe peucahan watée yup nyoe. Ha, jadi tarikat Kulwatiyah, tarikat Syattariyah, tarikat Haddadiyah, tarikat Alawiyah. Alawiyah karena nisbah keu Alawi. Tarikat pulom Suhrawardiyah, tarikat Hilwaniyah, tarikat Syadziliyah, tarikat pulom dan lain-lain. Ha, that jai tarikat. Maka di Indonesia inoe na nyang nama jih zaman nah puna na nyang pimpinan jih Habib Lutfi di Pekalongan. Na saboh perkumpulan di Indonesia, perkumpulan tarikat Muktabarah. Di dunia nyoe tarikat-tarikat yang muktabarah, yang hana terjadi hal-hal yang menyeleweng, menyesatkan, nyan na lam tarikat nyan na padum-padum boh tarikat. Le that-that tarikat apa? Na tarikat Jastiyah di Pakistan, di India, tarikat Jastiyah. Na tarikat pulom no, Suhradiyah, Syadziliyah, Hilwaniyah. Le that-that tarikat. Rifaiyah yang bersumber dari Imam Ahmad Ar-Rifai, tarikat jih Rifaiyah. Bersumber daripada Abu Hasan Syadzili, tarikat jih Syadziliyah. Walaupun le tarikat, ha, tapi tarikatun wahidah, saboh tarikat nyan. Inti jih saboh. Toh tarikat yang satu, mujahadatun nafsi wal khuruj min kulli ma tad'u ilaih, wa hadza amrun asir. Tarikat yang satu yang menjadi punca daripada segala tarikat-tarikat yang banyak bunoe, yaitu menundukkan nafsu, wal khuruj, dan membebaskan diri daripada setiap apa yang diajak oleh nafsu kepadanya. Khuruj, kon khuruj lagée ureuëng jamaah tabligh. Ha, itu kaba ureuëng laén hana khuruj. Khuruj min kulli ma tad'u ilaih. Keluar atau membebaskan diri daripada setiap barang yang diajak oleh nafsu kepadanya barang. Nyan tarikat yang satu. Di bermuara keunan. Bina tarikat-tarikat laén nyan nama mantong. Hakikat jih bermuara kepada mujahadatun nafsi wal khuruj min kulli ma tad'u ilaih. Man ék dua boh nyan, takheun mudah, hana trok seuminét pih. Hadza amrun asir. Perkara yang sulit. Untuk ék tamujahadah nafsu yang sulit. Makanya ulama macam cara geumujahadah nafsu, na nyang geuéh malam lam kubu lam uruk. Nyan sebahagian daripada geumujahadah nafsu cit, na nyang pajoh umpeuen binatang. Kon umpeuen manusia, umpeuen binatang pajoh. Nyan bahagian daripada mujahadah nafsu cit. Di amrun asir nyan, perkara yang sulit. Intaha, habéh hanya kalam Imam Haddad. Wa qala Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, berkatalah Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, semoga Allah meridainya, "Laisatit tariqah bir rahbaniyah, wala bi akli sya'ir wan nakhalah, innama hiya bis sabar wal yakin wal hidayah." Bukanlah tarikat itu dengan rahbaniyah, rahbaniyah bersikap kerahiban. Ya tapa, ya suluk, ya kalut, nyan rahib kheun. Ya rahib watée masa Bani Israel nah, rahib masa Bani Israel kan ureuëng nyang ka geufokus keu ibadat menyendiri bak teumpat terpisah. Nyang basa tanyoe geujak tapa atau geujak kalut nyan keu rahib. Buet gobnyan keurahiban kheun, gobnyan keu rahib. Ha, jadi tarikah nyoe kon deungon keurahiban, kon musti bang kacok tarikah berarti tanyoe hanjeuet berbaur lé masyarakat. Bang kana tarikah harus hidup menyendiri. Bang kana tarikah berarti harus menyepi tanyoe. Harus nyepi, hanjeuet lé berbaur ngon ureuëng, hanjeuet kupi lé bang kana tarikat. Hana meudaleh nyan. Adak ka jeuet keu mursyid, jeuet cit jak kupi. Adak ka jeuet keu mursyid, jeuet cit jak u keudè. Cuma bèk lalo, bèk sampai hana beda tanyoe ngon awak meukat keudè ngon tanyoe, hana beda. Soe nyang meukat, Abu Yazid Bistami, ya? Imam Junaid nah. Imam Junaid nyang seumbahyang 300 rakaat lam keudè baroe. Imam Junaid? Kan baroe beli tabeuet nah. Baroe beli tabeuet tuwoe. Jadi tarekat nyoe kon rahbaniyah, kon dengan memiliki sikap kerahiban atau menyendiri beribadat, dan bukan dengan pajoh syair. Syair nyoe gandum berkualitas paling rendah. Gandum nyang kualitas tinggi hintah. Gandum nyang kualitas rendah syair. Malah sebahagian daerah Arab syair nyan ibi keu umpeuen binatang, keu umpeuen manusia. Syair nyan meunyoe droeneuh nan jak-jak u Malaya keunan lakèe ie peue nan nyoe, barley, ha. Keunan dan jak-jak ie barley Malaya, nah. Jak Malaya keunan ie barley, barley nyan iboh syair, iboh lam ie seuuem, iboh saka bacut cawa. Hai peureulèe peugah jeuet keu ubat seuuem. Barley nyang keu nyan syair, gandum syair. Gandum paling rendah mutu jih. Jadi kon pajoh makanan-makanan nyang rendah lagèe nyan. Wan nakhalah, nakhalah dedak. Nikhalah, mingkhal, mingkhal ayak. Nikhalah dedak. Watèe tasaréng ta-ayak teupông, nyang teupông gèt ka rhot u yup, nyang tinggai ateueh nyan dedak. Jadi makna tasawuf kon pajoh-pajoh makanan-makanan rendah lagèe nyan. Dipajoh bu krak bu, nyang basa tanyoe, pajoh bu-bu rab basi, pajoh boh manok nyang ka rab kom, kon meunan makna tasawuf. Artinya pajoh boh manok mantong gèt nyan kon tasawuf. Pajoh ingkeut beukarab brok. Peue meunan makna tasawuf? Pajoh bu nyang ka rab basi. Ha, beudumpu ata brok-brok. Hana. Nyan tasawuf salah nyan. Kon tarekat lagèe nyan. Innama hiya bis sabri wal yakin wal hidayah. Hanya saja dia nya tarekat dengan memiliki kesabaran, keyakinan dan mendapat petunjuk daripada Allah. Wa ja'alnahum, ha, keu dalil jih kheun Allah Taala lam Al-Quran, kamu jadikan akan mereka itu sebagai para imam yang memberi petunjuk dengan perintah Kami dan wahyu Kami kepada mereka itu akan peurintah akan perbuatan yang baik, menegak sembahyang dan membayar zakat, dan adalah mereka itu bagi Kami itu yang melaksanakan ibadat. Inan dapat geupahami bahwa inti daripada tarikah adalah sabar, yakin dan hidayah. Wa mimma qila fit tasawuf, dan sebahagian daripada apa yang dikatakan orang tentang tasawuf atau pengertian lain daripada ilmu tasawuf. Qala Syekh Imam As-Suhrawardi, yang tarekat Suhrawardiyah. Berkatalah Syekh Al-Imam Suhrawardi, semoga Allah memberi rahmat akannya, "At-tasawuf awwaluhu ilmun wa amalun wa akhiruhu mauhibatun." Awal daripada tasawuf ilmu, maka hana mungkin loncat. Hana mungkin bypass jih cok jalan potong. Ha, beurokon tanyoe meutateupeue la tan, meula na turi, ya. Langèt ngon bumoe na turi beda, la na turi, ka tiba-tiba ka jeuet keu sufi bypass. Hana jih. Tasawuf harus bermula dari ilmu. Awwaluhu ilmun. Ausatuhu amalun. Oleh na ilmu amal, bèk cok ilmu keubah lam ra, al-ilmu fi sutur, al-ilmu fi ra, al-ilmu fil mari. Ha. Lheueh na ilmu amal, phon ilmu nyang tahap kedua amal. Akhiruhu mauhibah. Lheueh taberamal baru tadapatkan samarah daripada amal saleh, yaitu mauhibah, anugerah daripada Allah. Di lhèe boh kan. Jadi bertahap. Pertama ilmu, yang kedua amal, yang ketiga baru mendapatkan mauhibah atau anugerah daripada Allah. Fal ilmu yaksyifu anil murad. Maka ilmu itu menyingkapi daripada tujuan. Amal yu'inu ala talab, dapat membantu di ateueh mencari sesuatu yang dicari. Mauhibah tublighu ghayatal amal. Mauhibah, anugerah Allah, dapat mengantarkan seseorang ghayatal amal, akan puncak daripada cita-cita. Tujuan akhir. Tukang peutrok tanyoe kepada tujuan akhir, trok bak hakikat lah mauhibah, anugerah daripada Allah. Ilmu dibuka maksud, nyoe jalan, rot noe jak, rot noe jak, nyan ilmu. Amal ibantu tanyoe untuk pencarian, tacari sesuatu kan. Cari hakikat. Dan tukang peutrok tanyoe kepada ghayatul amal, mauhibah Allah. Maka lhèe nyan harus gabong. Hana mungkin bypass. Ha, hana mungkin loncat laju hana ilmu langsung ju keudeh. Ha, meunyoe rhot, patah aki teuh. Kiban taneuk ék rinyun kon taneuk rinyun phon ilèe. Langsung tagrôp bateuh. Madé tapeugah ata nyan kureueng, ibalek seurang tanyoe, ipeugah tanyoe seurang tasawuf. Padahai peunan seurang tasawuf empat. Jadi deungon tapeugah dari bunoe kon harus tapadu antara fikih dengan tasawuf. Hanjeuet beuet fikih tok hana tasawuf. Intaha nakalahu fil Qirtas. Habéh nyan kalam Imam Suhrawardi nyang geunakal akannya lam kitab Al-Qirtas. Kheun sebahagian a'immah, innama tasawuf ilmul hal, la ilmul maqal. Hanya saja tasawuf itu ilmu hal. Ilmu hal nyoe ilmu yang dipraktekkan, ilmu yang diimplementasikan. La ilmul maqal, kon ilmu hanya sebatas teori. Kan teori mantong. Nyoe tasawuf teori tinggai lam Ihya, tinggai lam Maraqil Ubudiyah, tinggai lam Minhajul Abidin, nyan kan tasawuf. Tasawuf harus diimplementasikan dalam keseharian tanyoe. Beujeuet keu akhlak, beujeuet keu etika, beujeuet keu adab-adab tanyoe. Bukon adab ma'an nas atau adab ma'allah. Nyan baru tasawuf. Nyoe tinggai lam kitab-kitab, nyan maqal sagai, ucapan, teori. Jadi ilmu hal, ilmu hal ilmu yang dipraktekkan atau diimplementasikan. Wa huwa yatahalla bi mahasinil akhlaq allati waradat biha sunanun nabawiyah. Dan dianya nabawiyah, bukan nubuwiyah, sunanun nabawiyah. Dan dianya ilmu tasawuf itu bahwa berhias seseorang dengan yang jroh-jroh daripada akhlak yang datang dengannya akhlak-akhlak jroh tersebut oleh sunnah-sunnah Nabi. Peue mantong nyang ka lheueh geuseubut dalam sunnah-sunnah Nabi tentang akhlak dan etika, mulai dari bangun tidur sampai tidur kembali, ka lheueh geuatô mandum lam hadih-hadih nyan. Nyang keuh taberakhlak, tahiasi droe dengan akhlak-akhlak nyan. Tapi akhlak-akhlak nyang na lam sunnah-sunnah Nabi. Bék akhlak-akhlak hasil kreasi geutanyoe, sementara bertentang dengan sunnah. Nyang nyan kheun tasawuf. Menghias seorang dengan yang jroh-jroh akhlak yang datang dengannya oleh sunnah-sunnah Nabi. Dan karena ini berkatalah mereka itu, bermula tasawuf, irtikab kulli khuluqin saniyyin wa ijtinab kulli khuluqin daniyyin. Melakukan seluruh perkara akhlak yang mulia dan menjauhi seluruh akhlak yang hina. Ala tara anna ba'dahum imtana'a an aklil bittikh, li'annahu lam yasbut indahu kaifiyatu akli an sallallahu alaihi wasallam, wa in sabata aslu aklihi lahu intaha. Apakah engkau tidak melihat bahwa sungguh sebahagian mereka itu ulama, bilang kita lain Imam Ahmad bin Hambal, imtana'a, geuteugah diri daripada makan buah semangka, karena tidak sebut di sisinya, tidak ada dalil yang sahih di sisinya cara makannya Nabi, dari cara makannya buah semangka daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bak teumpat laén Imam Ahmad nyoe. Imam Ahmad han geupajoh boh seumangka kon kareuna hareuem. Hana meu'oh cara pajoh. Boh seumangka kon raya. Cara plah jih peuplah meunan-meunan, atau dari ateueh u yup. Ha. Nyoe kan jeuet dua peue taplah, jeuet taplah bak teungoh langsong. Taplah bak teungoh, ka meupisah sikan saho, nyan baru taplah meunan lom. Atau kon bak teungoh tapeudong. Peudong dari ateueh u yup jeuet tapeutreun. Hana meu'oh cara pajoh, karena hana hadis. Hana hadis sahih yang menjelaskan tentang cara pajoh jih. Hana pajoh. Nyan ban geujaga akhlak dalam kehidupan. Kon karena hareuem. Kon hareuem pajoh seumangka, tapi hana meu'oh cara pajoh. Nabi kiban cara pajoh. Enggak geutinggai hana pajoh. Ha. Trok keunan. Wa in sabata aslu aklih. Walau sahih asal makannya Nabi baginya seumangka. Dali Nabi na pajoh boh seumangka na. Termasuk nyang galak Nabi dia kan boh seumangka, boh pulom dubak, dubak nyan boh labu, boh labu tanoh. Tapi hana geuseubut dalam hadis cara geupajoh Nabi kiban. Peue peugah keujus ilée, atau na geulhab ngon peue lincah atau kiban. Hana geupeugah. Hana geupeugah sagai Nabi na geupajoh boh seumangka. Sehingga hana geupajoh karena hana meu'oh cara pajoh. Ha, nyang trok keunan berarti. Au kama qala, atau sebagaimana geukheun lé Soleh Perawi bunoe. Sebut akan lam kitab Masyara' Ar-Rawi. Kheun Imam Junaid bin Muhammad rahimahullah, "Ma akhadna tasawuf anil qil wal qal, walakin anil ju' was sahar wa tarkid dunya wa qat'il ma'lufat wal mustahsanat." Tidak kami ambil, tidak kami timba akan ilmu tasawuf daripada teori, makna qil wal qal kheun ureuëng, kheun ureuëng nyoe, kheun ureuëng jih, ha, meunan ju qil wal qal. Kamoe meucok ilmu tasawuf nyoe kon dari kheun-kheun, kon dari kheun ureuëng nyoe, kheun ureuëng jih, kon dari teori. Walakin anil ju' was sahar wa tarkid dunya. Tetapi kami mengambil tasawuf daripada menahan lapar, was sahari, bergadang malam, wa tarkid dunya, dan meninggalkan dunia, wa qat'il ma'lufat, dan memutuskan apapun yang membuat tanyoe nyaman, senang, wal mustahsanat, dan memutuskan segala yang dianggap-anggap elok. Nyang membuat seunang teuh, meuseu éh ateueh spring bed seunang, hana geuéh ateueh spring bed. Geuéh ateueh kulét leumo. Oh, geuéh lam kama seunang, hana geuéh lam kama, geuéh bak teumpat beuh broh. Ha, keunan meurumpok tasawuf. Watée puasa, watée uroe teundeuk, malam meujaga, nyan meurumpok tasawuf. Kon teori, peue teori kitab inan tubai teuntang tasawuf, tapi amai taimplementasi ha, hana. Jadi meurumpok tasawuf nyoe daripada ju', deuk, bergadang malam, tarkid dunia, tinggai dunia, memutuskan apapun yang merasa senang, maklufat, nyaman, dan mustahsanat, elok atau dianggap baik, kenikmatan-kenikmatan. Kheun sebahagian ureuëng arif, at-tasawuf kulluhu majmu'un fi qauli Syekh Umar bin Abdullah ba Makhramah radhiyallahu anhu fi hadzanil baitaini. Tasawuf seluruhnya terkumpul dalam ucapan Syekh Umar bin Abdullah ba Makhramah dalam dua ini, dua boh bait. A'til ma'iyah haqqaha walzam lahu husnal adab. Wa'lam bi annaka abduh fi kulli halin wa huwa rabb. A'til ma'iyah haqqaha, berikan akan kebersamaan akan haknya kebersamaan. Tanyoe selalu kebersamaan bersama Allah. Tapi hak Allah, kiban hak tanyoe bersama Allah. Beuyakin, beuistiqamah keu Allah, ka meunan, walzam lahu, dan tekunilah lahu baginya Allah akan sijroh-jroh adab. Dan ketahui olehmu dengan bahwa sungguh engkau itu hamba Allah dalam setiap hal, wa huwa Rabb, dan dianya Allah itu Tuhan. Nyan makna wa'bud rabbaka hatta, oh, kan, wa'bud rabbaka ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak. Nyan inti daripada tasawuf. Tasawuf nyoe adalah ilmul yakin, makam ihsan. Jadi tanyoe taanggap Allah nyoe Tuhan. Wa'bud rabbaka ka'annaka tarah nyan kon ibadat sembahyang tok. Ketika tanyoe bersedekah, ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak. Ketika tanyoe berbakti kepada ureuëng syik, ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak. Ketika tanyoe bersilaturahmi dengan saudara, fa innahu ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak. Nyan mandum taimplementasi lam udeb tanyoe. Kon sembahyang tok. Watée taberamal, watée tasilaturahmi, watée taberzikir, watée ta peue mantong tapeubuet amalan, mandum ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Nyan makam ihsan. Nyan mantong tapeulazim, nyan kana tasawuf. Faidatun, ini saboh faedah, adalah Syekh Arif Billah Umar bin Abdullah ba Makhramah le that geumutalaah kitab Risalah Qusyairiyah. Kitab Risalah Qusyairiyah, kitab menjelaskan tentang pondasi-pondasi tasawuf. Mutalaah kitab Risalah Qusyairiyah ata Imam Qusyairi tapi. Summa ishtaghala anha, kemudian disibukkan meninggalkan kitab Risalah Qusyairiyah dengan kitab Diwan Ibnil Faris. Takheun kitab Diwan dan kitab syair. Ha, na Diwan Imam Syafi'i, na Diwan Imam Haddad, na Diwan Ibnil Farid. Le diwan-diwan. Kon diwan saja, diwan nyoe, anggota diwan. Jadi awai gobnyan geubaca kitab Risalah Qusyairiyah. Dudoe laloe ngon kitab Diwan Ibnil Farid, kitab Risalah Qusyairiyah ka keubah lamari nyang geubaca lé. Fara'al Imam Qusyairi manaman, maka lôn kalon akan Imam Qusyairi lam teungeut geulumpoe teuk. Wa qala lahu, maka berkata Imam Qusyairi bak Syekh Umar bin Abdullah ba Makhramah, "Asirru fi hadzal kitab." Rahasia Tuhan lam kitab lôn nyoe, kon lam kitab lagu nyan. Ha. Kon lam kitab Diwan nyan, rahasia Tuhan, rahasia na lam kitab nyoe, sir. Wa sirru hadzal kitab fi hadzas satri. Rahasia ini kitab ada pada ini kalimat, ini banja, sataran tulisan. Wa idzan bihi, dan tiba-tiba lôn kalon lam lumpoe tulisan nyang meutuléh lam kitab Risalah Qusyairiyah nyan, meutuléh inan, "Su'ila Bananul Jammal al ajallil ahwali sufiyah." Ditanyakan akan Banan Al-Jammal, salah sidroe waliullah, tentang ajalli ahwali sufiyah, yang paling rayeuk kondisi spiritual seorang sufi. Faqala, geuseuôt lé Banan Al-Jammal, "As-siqatu bil madhmun," yakin dengan yang geujamin lé Allah, yaitu rezeki, wal qiyam bil awamir, menjalankan perintah-perintah Allah, mura'ah sir, menjaga rahasia, bék teuh na deuh barang gapu peue kheun, tasampaikan bak ureuëng, tangumbar bak ureuëng, wa takhali, dan peusunyi droe anil kaunain, daripada dua boh alam. Bék teuikat até ngon donya, bék teuikat até ngon akhirat. Ngon soe teuikat até? Ngon Allah. Teuikat até ngon bidadari, teuikat até ngon syeuruga, teuikat até ngon nikmat-nikmat lam syeuruga, hana gét cit. Nyang ibadat kareuna ayah hana gét. Jadi, kaunain nyan dua boh alam, alam donya, alam akhirat. Teuikat até ngon Allah mantong. Nyang takhali anil kaunain. Nyan lam lumpoe nyan. Kheun Syekh Umar ba Makhramah, "Fanahattu," maka lôn teujaga. Fa idza, maka ketika itu watée teujaga, "Alkitab fi yadi," kitab na bak jaroe lôn, "wa asbu'i," teulunjuk lôn na ateueh kalimat nyang meutuléh nyan meunoe nyang lam lumpoe. Wa kanat tilka nuskhah, padahai adalah demikian kitab bak watée nyan, fi khalwatin li fil masjid muqfalah, bak teumpat nyang jiôh bagi lôn di masjid meugunci lom. Hai ka trép na baca. Kitab Risalah Qusyairiyah nyan, i bilék dak basurah tanyoe, i dayah. I dayah di bala jeunah lam mari meugunci lam mari. Gunci ka gadôh lom hana meuho lé. Ha, tapi malam nyan meujaga bak jaroe gobnyan, aneuk jaroe meutunyok paih bak tulésan Su'ila Bananul Jammal nyan. Ha, nyang ban. Geutegur lé musannif langsong. Han geubi baca kitab laén, nyoe peureulée rahsia inoe kitab nyoe. Peue baca kitab laén? Tak jih, kitab diwan lagu. Ha, kabeh nyan. Kabeh teuntang makna tasawuf dan sufi. Saya kira keudroe pribadi lé kamoe, bék lé na keuraguan. Man meunyoe neuneuk dalami lom, nyoe na geutuléh di Habib Umar, nyoe talôn bloe Singapura nyan, man hana lam kitab bahasa Indonesia, bahasa Arab, buku ai terjemah. Awai, isi kitab nyoe na pernah na makalah bak lôn, pi bahasa Arab full. makalah ata geusampaikan lé Habib Umar watée konferensi tasawuf internasional akhé 2016 di Seremban, Malaysia. Lôn hadir watée nyan. Na geujok nyan makalah. Arti isi makalah Habib Umar watée 2016, geutuléh ka jok kitab saboh. Kitab inoe Mahiyah Tasawuf wa Simatu Ahli, Hakikat Tasawuf dan Ciri-ciri Ahli Tasawuf. Inoe ciri-ciri ahli tasawuf geutuléh lam kitab nyoe. Nah, lôn peugah secara umum teuntang. Na 10 boh ciri-ciri tasawuf, ahli tasawuf. Yang pertama, memiliki pengetahuan tentang Al-Quran dan Sunnah, atau secara umum ilmu syariat. Yang kedua, perhatian mereka terhadap perkara hati, sifat-sifatnya, perbuatannya, dan memperindah hati karena Allah, sebab hati adalah tempat pandangan Allah. Dan inilah yang dimaksud dengan ihsan. "Wa'bud rabbaka ka'annaka tarah, fa illam yakun tarah, fa innahu yarak." Yarak, ho geuyarak di Allah. Lam até tanyoe geuyarak. Muphom kan? Ha, kemudian ciri yang ketiga, keikhlasan. Ciri keempat, kesungguhan, juhdu, mujahadah. Ciri kelima, kerendahan hati, tawadhu. Ciri keenam, mengakui keutamaan orang lain dan menjauhkan diri dari kedengkian. Nyan salah saboh ciri ahli tasawuf. Maka dalam hadis Nabi dia, "Anzilin nas manazilahum," posisikan manusia pada posisi masing-masing mereka. Bék mentang-mentang ureuëng nyan kon keulompok tanyoe, hana taakui, mentang-mentang nyang kon keulompok tanyoe hana beutôi. "Anzilin nas manazilahum." Jadi, nyan ciri sufi. Ciri ketujuh, banyak mengingat Allah. Ciri kedelapan, penjelasan yang lugas dan menjauhi perdebatan kecuali dengan cara dan tujuan yang baik. Ciri kesembilan, membalas keburukan dengan kebaikan, berusaha memberi manfaat kepada sesama dan mengusahakan kebaikan bagi mereka. Ciri ke-10, rasa cinta dan selalu memprioritaskan Allah dibanding selainnya. Nyan ciri-ciri ulama sufi. Nyoe na nyan berarti sufi yang benar, nyoe hana ka keuh sufi gadungan. Inoe na haba dari Imam Abdullah Al-Aidarus, makna sufi as-salik al-wasil, ureuëng yang melakukan menempuh perjalanan dan Allah dan sudah sampai, nyan sufi. Nyoe gohlom sampai, mutasyabbih kheun, mutasyabbih, mutamassik bit tariq al-muhib lahum. Orang yang berpegang teguh pada ajaran mereka dan mencintai mereka, nyan kheun mutasyabbih. Ti meunyoe tanyoe ka tabeuet kitab Tarikah Ba'lawi, ka taikot amalan nyang biasa geuamal lé ureuëng nyan dan cinta keu ureuëng nyan, nyan ka kheun mutasyabbih tanyoe. Mutasyabbih bi sufi. Gohlom jeuet sufi, sufi beuka usul baru jeuet sufi. Ha, nyang mutasyabbih. Na saboh teuk mutasyabbihul mutasyabbih. Ha, mutasyabbihul mutasyabbih, al-mu'min bi tariqihim al-muhib lahum, wa man ahabba qauman kana minhum. Wa fil hadis, al-mar'u ma'a man ahabba. Jadi na mutasyabbih mutasyabbih, na mutasyabbih, na sufi. Di sufi nyang ubé buet as-salik al-wasil. Nyang i bawah nyan mutasyabbih, i bawah nyan lom. Nyang berarti mutasyabbih, mutasyabbih, mutasyabbih. Jadi nyoe na ureuëng peugah droe sufi, tanyong lé, kadang mutasyabbih, mutasyabbih mantong. Gohlom trok tingkat sufi. Jadi bék awai-awai that taklaim diri tanyoe ka jeuet keu sufi, bangga lé tayue sufi lé gob. Nyoe na ihôi tuwoe seubut beungéh lom. Kadang mutasyabbihul mutasyabbih. Ha, jadi ada peugah organisasi apa? Majlis mutasyabbihul mutasyabbih. Ha, bék majlis sufi lé. Majlis mutasyabbihul mutasyabbih. Nyan hana masalah jih. Hai kiban mutasyabbih, hai kamoe kon seunang keu tarekat ureuëng nyan, kamoe kon cinta keu ureuëng nyan. Lagée buah Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Di tanyoe mutasyabbihul mutasyabbih, gohlom trok tingkat sufi. Mantong tingkat paling rendah, mutasyabbihul mutasyabbih, baru mutasyabbih, baru sufi. Haji, Allahu a'lam bishawab.